Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Tagi toka noqu itau, tagi, tagi toka noqu itau, matanivanua qai vakarau, matanivanua qai vakarau, mo yalovinaka mo nanumi au, mo yalovinaka mo nanumi au, meu bau saka i Rewa o yau, meu bau saka i Rewa o yau, na ueue sa vakarau, na ueue sa vakarau. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka. Na mata ilawalawa totoka na drekena Serenaders Weekend ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Totolo sara tiko na toso ni liga ni kaloko vata kei na veisiga yadua. Sa ika10 tale ni siga ni vula o Okosita. Na yabaki vinaka na noda Turaga na 2023. Veikidavaki tiko vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, na veivanua duidui eso o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Mai noda vanua lomani o Viti, qai vakayacori tiko beka na katalau, se so sa qai yadra kaukaua sara tu beka na moce. So era sema tiko mai nodra valenivolavola, veitabana ni matanitu, na veikabani, nodra tolili vakaitaukei, tolili saumi, loma ni basi, na minibus. Veikidavaki tale ga yani vei kemuni na sema tu mai na veivuvale vakaturaga, loma ni yasana e 14 e noda vanua, ena kena veikoro vakaviti, na veikoro lelevu ni cakacaka, mai na veiyatu yanuyanu. Ni sa bula, ni mata vinaka saka mai ena dua tale na yakavi noda veitokani, Radio Bula Duavata, ena kena studio oqo e San Francisco, oya ena yasana o California, na ra kei Mereke, ko sa vakaraitaka tiko yani oya na neitou gauna ena Pasifika se na Pacific Standard Time, sivi na 3 ena 21 na miniti. Kidavaki kemuni tale ga na noda o ni sa vakaitikotiko tudei ena veimatanitu tale eso ena noda vuravura, ena vuku ni cakacaka, na qito, so era tiko kina vakavuli ena gauna oqo, mai Europe, mai Asia, na veimatanitu tale eso na Pasifika, ena Americas, ni cavuta oya na ceva, vata tale ga kina na tokalau oqo mai Alaska, dou bula mai Canada. Sega ni guilecavi tale ga kina vei kemuni na veiwekani o ni soko wasa tu beka ena gauna oqo, o ni ciqoma tu na biau livaliva ena wasawasa levu ena noda vuravura, na Pasifika, na Atlantic, na Arctic, oya na Black Sea, na veimataqali wasawasa lelevu ga o ni ciqoma tu kina na biau livaliva oqo. Sa veikidavaki tu yani vei kemuni oya na nodatou wasali kakaburaki na Radio Bula Duavata. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, ni qai semata tu ga mai nomuni veinanumi ena yakavi vinaka nikua. Noda veitokani, na porokaramu ena mai lewe tale tu noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Oya na Noda Viti kei na noda qasenivuli ni vuli vosa kei na itovo, oya o Mr Paula Qereti, da sa kila vinaka tu, na macawa sa oti rau veitalanoa tiko kina vata kei Unaisi Vunidakua, keirau sa na mai veitalanoa tale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia ni bera taucoko ya, da sa na vakanamata mada noda irogo. Au vakabula mada ga vei so na wekada, bula vinaka, Gadi Maniela, vaka tale ga kina vei Mala Masivou, ni bula, Bole Marica, bula vinaka, malo bula. Vaka tale ga kina vei Nina Mokali, Naita Luca Bose, Naita Asinate Kurusiga, Tai Rafa mai Navuaki beka, mai na Waiatu e Sau, dou sa bula vinaka. Sega ni guilecavi tale ga kina vei tavale Vini, sega ni guilecavi tale ga kina vei dua na turaga ni Somosomo. Somosomo Vayavuti, e. Bula vinaka, dua na turaga tuakaqu qo. Samisoni Waqavatu Levuna, sega ni guilecavi tale ga kina vei Jotame J Yabaki 7. Welei, malo, malo, e. Benjo Cool Breeze, mai Tacirua, vakanuinui vinaka tu yani vei Mitch Kata tale ga. Bula vinaka noqu weka, mai Tacirua ena yakavi vinaka nikua. Da vakanamata mada na irogo ena Radio Bula Duavata. Tiko na kena maroroi ka taqomaki na vanua, na bula ni veimaliwai, na koro, vakabibi ni sa tawa na taga, sa guilecavi na tovo ni bula ni veinanumi vakaveiwekani. Ni da tiko na koro vakaviti, sa tawa na taga, sa veiyawakitaka na bula ni bula vakaveiwekani. Ni vakabibi na iTaukei. Women in the district have also Era wasea tale tu ga na marama na nodra kauwai ena vuku ni qaqi ni koula ena nodra ka ni bula ena veisiga. Na dredre keimami sotava tiko, keimami sa vakila tu na dravudravua ni wai. Na vanua keimami qoli kina. Na veika e dodonu me keimami bula kina, sa sega tu na ka me keimami lai kauta mai kina ni sa vakacaca tu na ka ni caka kelikeli mai na kabani. Era vakaraitaka na ivukevuke ni Prime Minister ka Minisita ni Veika Vakailavo, Professor Biman Prasad, ena bose ena bogi ena kena sa tubu cake na iwiliwili ni lavo ena rawa ni vakavinakataki kina na gaunisala me baleta na vakacaca ni uca. E tukuna ko Professor Prasad ni sa rui sau levu na vakacaca ni draki veisau. E kuria ni vakacaca ni draki veisau ena Pasifika e dua na ka e sa vakatubura tiko na kena isau vakailavo. E duavata tale ga ena itukutuku oqo na vunivola levu ni United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific. Ia ni vosa tiko me baleta na veisau ni draki e kaya na ivukevuke ni Prime Minister ka Minisita ni Veika Vakailavo, Professor Biman Prasad, ni sa oti na kena gauna na kana buta ena vakasama ni veivakatorocaketaki. E tukuna ko Professor Prasad ni veika vakailavo ena Pasifika ena gadrevi me vakamatautaki na bula vakailavo ena maliwa ni gauna oqo me yacova na 2030, ka na tubu cake ena bilioni na dola. E kuria ni vaka me sa veivolekati tiko na gaunisala ni veika vakailavo ena noda Pasifika. E mai leqa ena yakavi e nanoa e dua na marama yabaki 63 ena dua na vakacalaka e Suva. Na marama oqo e a tiko ena Nina Street ka mani vakasukasuka mai e dua na turaga yabaki 28 na nona motoka, ka qai coqa na marama oqo kei na dua tale na marama yabaki 49. Rau mani cicivaki na lewe rua oqo ki na valenibula levu e Suva, ka qai ka ni rarawa ni mai leqa na marama oqo ena gauna e yaco yani kina ki valenibula. Na ikarua ni marama e mavoa bibi tiko ena gauna oqo ka sa curu tiko na valenibula levu e Suva. E sa tiko na ligadratou na ovisa na turaga ka veicoqa oqo, ka sa tomani tiko na kena vaqaqai na kisi oqo. Vei keda na dau taleitaka na rakavi, e sa na tekivu meda na wili siga tiko yani na kena tekivutaki na sotasota ni rakavi ena noda vuravura, se na Rugby World Cup. Me vaka ni dau yaco na sota oqo ena veiva na yabaki, e sa mai sainitaka na Asabhai and Company na kena vakailavotaki na rawa ni kena saravi na Rugby World Cup. E kilai tu na kabani na Asabhai ni dua ka dau tokona vakalevu na rakavi ena veigauna sa oti, kei na nodrau mai duavata kei na Fiji Television Limited ena kena kaburaki na Rugby World Cup. Na nona kauwai na kabani oqo na Asabhai sa i koya me rawa ki vei ira na dauveitokoni na rakavi mera na sarava na nodra timi ena sotasota mai Varanise. Na veitokoni oqo ena solia e dua na tale na kaukauwa ki na Fiji Television Limited ena kena kaburaki na Rugby World Cup, ka na rawa ni kau vakavoleka sara yani ki na loma ni nomuni vale. Na kena ikuri eda na qai rogoca ena irogo ni qito. Na kena vunautaki na revurevu ni draki veisau e gadrevi na duavata ena noda vuravura, na nodra cakacaka vata na daubuli lawa kei na veivakatorocaketaki. Oqori na nodra vosa na ivukevuke ni Prime Minister Manoa Kamikamica ena dua na vuli ni bisinisi lalai kei na draki veisau ka vakayacori e Suva. E tukuna ni bibi sara tiko vei ira na bisinisi lalai vaka oqo ena kena vakatuburi na noda veika vakailavo, ka dua na ka e tokona vakalevu na noda bula vakailavo sai koya na veika e rawata na bisinisi lalai. E tukuna na kena oka mai na draki veisau ena bisinisi lalai ena noda vanua e gadrevi vakalevu kina na vakasama kei na cakacaka. E kuria ni na gadrevi me taqomaki na bisinisi ka na vukea tale ga na kena maroroi na vanua ka na qai bula vinaka kina na noda kawa ena veisiga ni mataka. E levu na madigi ni cakacaka vei ira na noda lewe ni vanua e Viti ka ra tiko mai Australia. Oqo ni oti na kena vakadonui ena dua na kabani mai Australia me veivakacakacakataki, oya na Loris H Hazel Trading Limited, ka sa qarava tiko na kena vakacurumi na gone me ra rawata mai na inaki ena PALM Scheme. E vakavinavinakataka na vunivola tudei ni veivakacakacakataki Maritino Nemani na nodra digitaki Viti na dauveivakacakacakataki. E tukuna na vunivola tudei ni sa veivuke sara vakalevu na laki cakacaka ki vanua tani, ka laurai oqo ena vuku ni lavo e curu tiko mai ki na noda vanua, ka sa laki vakatorocaketaki tale ga na bula ni vuvale. Oqo e kabani vakaitaukei ka ratou taukena vakavuvale, qai qaravi kina na agribusiness ka tauyavutaki ena 1926. E tomani tiko mai Savusavu na veivakatorocaketaki me vaka e a laki tavoca ena vualiku na minisita ni veivakavaletaki Maciu Nalumisa, ka mai dolavi kina na park vou mai Naqere. Na kena mai tavoci na parking meter vou e Savusavu e namaki me na tubu cake tale ga na veika ena rawata na matabose ni tauni mai Savusavu ena 100,000 na dola, ka na qaravi kina e 45 na motoka ena loma ni dua na siga, ka na rawa ni 2,000 na lewe ni vanua mai kea era rawa ni ra vakayagataka na Naqere Youth Park. Na veivakatorocaketaki oqo e qaravi ena vuku ni gagadre ni lewe ni vanua. E rauta ni 11,700 na dola e vakayagataki ena kena tara na Naqere Youth Park, ka na vukea sara vakalevu na lewe ni vanua mai kea ena vakasama ni cakacaka vata. E sa lesu tale mai na Tebara Carnival ni yabaki oqo ka na vakayacori tiko ena Siria Park mai Nausori ena ika9 ni siga kei na ika16 ni siga ni vula mai oqo. Era na vakaitavi ena yabaki oqo e ono na ranadi ka ra na mata ni soqo oqo, ka ra na vosa tiko ena ulutaga na Clean and Healthy Environment, Beat Plastic Pollution. E tukuna na chairman ni soqo oqo ko Umakant Patel ni yabaki oqo ena qaravi tale ga kina eso na porokaramu vovou me baleti ira na lewe ni vanua ena Tebara. E a tekivutaki na soqo oqo ena 2015 ka vakailavotaka na Vodafone Fiji. Ia, me vaka ni ratou marautaka tiko na Vodafone Fiji na nodratou siga ni sucu, e namaki me na tubu vanua e sa kalawa mai me sa veitomani kei na Fiji Television Limited ena kena kaburaki na Rugby World Cup ni yabaki oqo, 2023. Ni sa voto ga oqo e vica na macawa me tekivu na sotasota oqo, e sa sema mai na kabani na Asabai kei na kena kabani eso me ra vakailavotaka na kena saravi na qito namaki sai koya na Rugby World Cup. E sega ni ka vou ki na kabani na Asabai na kena tokoni na qito rakavi ena noda vanua. E sa tokona oti na kabani oqo na timi ni Rooster Chicken Fijiana ena sotasota ni Super W. E sa vakanuinui ko Kishan Patel ni na veivakauqeti sara vakalevu na World Cup ena yabaki oqo vei ira na luveda. E vakarautaka tale tu ga na kabani oqo eso na iloloma vei ira na dauvolivoli ena gauna ena saravi tiko kina na World Cup. Ena vakaraitaka tiko na Fiji Television na 48 na qito ka na rawa ni na sarava ena Fiji One me vakatekivu ena ika9 ni siga ni vula ko Seviteba. E a sega ni tu na qito na simi koronivuli ena sotasota ni Super Rugby baleta na mavoa. E veivakurabuitaki na nona mai rawata e dua na nona idabedabe ena loma ni timi ni Fiji Water Flying Fijians ena vuku ni sotasota ni vuravura ena vica na macawa mai oqo. E sasaga sara vakaukauwa na cauravou ni Kadavu oqo me lewena na timi ni Viti me vaka ni a sega tu ni qito ena sotasota ni Shop and Save Super Rugby Competition ka vakaitavi kina na Swire Shipping Fijian Drua. E sa na gole tiko ki Varanise na cauravou yabaki 24 oqo ni oti na nona mai digitaki me sa lewena na timi ni noda vanua ena yabaki oqo. Na veidigitaki e mai yaco oqo vua e ivakaraitaki ni cakacaka vakaukauwa kei na vosota. E sa vakavakarau tale tu ga ko Kuruvoli ena qito ni valataki vanua kei Varanise kei na timi kaukauwa ni Igiladi. Na noda takete na gauna oqo sai koya me na lewena na timi ka na sota kei Welesi ena imatai ni qito vakatobu ni Rugby World Cup. E sa kerea tiko na halfback ni Fiji Water Flying Fijians, Simione Kuruvoli, na veivakalougatataki ni vanua mai na yasana vakaturaga ko Kadavu ni bera ni gole tiko na nona imatai ni World Cup. E sa vakawakana tu na nona isema ko Kuruvoli ki na vanua, na vanua e rawata tiko mai kina na nona yalomatua. E vakavinavinakataka ko Kuruvoli na veitokoni mai na nona koro e Nabouwalu Ono mai Kadavu, ka vaka kina na vanua e drodro mai kina na mena wai ni sucu, e oya na koro Tiliva, Nakasaleka mai Kadavu. E laki tatau ko Kuruvoli vua na turaga na Tui Tavuki e Suva, ko Ratu Samuela Nagata-Levu. Era sa biuta na noda matasawa ena mataka nikua e dua na iwase ni noda timi ena igolegole ki Urope. E lai talaci ira na cauravou na minisita ni tabagone kei na qito, Jese Saukuru, ka vakananumi ira ena itavi sa tu e matadra kei na nodra rawa ni na vakamarautaki ira na lewe i Viti. Era na qai vuka tiko ena siga Vakarauwai na ikarua ni wasewase ni timi. Erau na sota tiko na Fiji Water Flying Fijians kei na timi ni Welesi ena ika11 ni siga ni vula o Seviteba ena 7 na kaloko ena mataka. Na ikarua ni qito Australia ena ika18 ni siga ni vo e 15 na miniti me 4 na kaloko ena mataka. Erau na sota ena imatai ni siga ni vula ko Okotova na Flying Fijians kei na timi ni Georgia ni vo e 15 na miniti me 5 na kaloko ena mataka. Ena qai sota kei na timi ni Potukali ena ikawalu ni siga ni vula ko Okotova ena 8 na kaloko ena mataka. Ena sega ni dodonu me tauri vakamamada na timi ni Navua ena vuku ni sotasota ni Rooster Chicken Scoop Ice Cream Battle of the Giants Tournament. E veivakurabuitaki tiko na qitoqito e dau laurai ki na timi oqo, ka sa nanamaki tiko ni na dua na qito vinaka ki vei iratou na imatai ni qito vakatubu oqo. E tukuna na vukevuke ni dauniveivakatavulici Neil Singh ni ratou sa vakacavara vakavinaka na nodratou vakavakarau, ka ratou sa tu vakarau me ratou na sota kei na timi ni Lautoka ena siga ni mataka. E sa taura oti na bilo ni BOG na 2005 na timi ni Navua. Erau na sota tiko kei na timi ni Navua, Tailevu, Naitasiri kei na timi ni Nadi. E usutu tiko vua na dauniveivakatavulici ni Suva Football Club na nodra bula na dauqito me vaka ni ratou vakavakarau tiko ena mua ni macawa mai oqo ena sotasota ni Rooster Chicken Scoops Ice Cream Battle of the Giants Tournament. Tukuna ko Khan ni dei na yalona ena vuku ni nona timi kei ratou na veisosomitaki ka na saga me kua ni yaco na mavoa me vaka ni ratou na qito tiko ena veisiga me vakatekivu ena siga Vakaraubuka. Eratou na tobu vata ko Suva, Rewa, Labasa kei na timi ni Ba. Voleka mai, mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai, mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Gauna sa sivi, rui maleka, au maroroya ka mareqeta. Tawa guileca, gauna koya, isa lelewa, mo bau nanuma. Voleka mai, mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai, mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Dau lomani, mo vosota Nodaru gauna sa mai cava, kena kamica tomani tale. Nodaru lasa rui gasagasa, nomu tu yawa au galelu, matamu vei au e dei tu ga. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na domodratou na matailawalawa mai Sydney, Australia oya. O iratou ga na noda, e? Na matailawalawa na kabani, rogo tiko kina na domo i Joe Chang, vakatalega kina vei Ray Fugawai kei George Knight, Tui Nasaqalau, kei iratou na nodratou matailawalawa, na yakavi ni veiqaravi edaidai. Voleka mai me sa so e gole. Io, kedatou sa qai tekivu, kevaka so sa varau gole tiko, kila ni era sa suka lesu tale tu beka mai na veikoro lelevu. E Suva beka era gole i Kadavu se ra gole vaka ki na Yatu Lau. So na veitalatala e vakayacori tu ena gauna oqo. Sa vakasavui tu yani na vakanuinui vinaka ena vuku ni soqo ni veitalatala a vakayacori sara tu ga ena yakavi nikua. Sa da rogoca oti tale ga na irogo vei keda mai na noda vanua, vakatalega kina na qito, na gauna kevaka o na vakataroga tiko mai na Radio Bula Duavata, San Francisco, na Pacific Standard Time, sa vo e 20 na miniti me 4 na kaloko. Dou kerei tu ga na veiyakavi taucoko sara, na gauna ga ni noda veitokani. Vaka ga oqo, veiwekani lomani, dua ga na like, na raica ga na nodatou live tiko oqo. Like taka ga qai dua na kena share. Kevaka o qai share taka vakarua se vakatolu, kena levu ga sa vaka kina, sa vakavinavinakataki tiko yani vei kemuni na dau wasea tiko na vatavata vinaka oqo. Na nodatou vatavata tiko ga vakavuvale oqo. Au kila na noa, lako tu dua na kena tour vata kei Watson Tabua. E dua na liga ni veiqaravi tale ga na Radio Bula Duavata, tiko voli mai Santa Rosa. Oya ena yakavi ena noa, se na siga levu ena noa, kei laurai tu na valenikana keitou a tiko kina. Rawa ni o qai sarava lesu tu vei kemuni ena vanua California, oya na Orange Lounge, vakatalega kina na, io, na kena valenikana totoka, rau toka kina na liga ni veiqaravi rua, turaga Yanu Tamani, vakatalega kina vei neitou qase mai na Ceva ni Cagi kei Viti, na itikotiko vakaturaga mai Koroisoso, neitou qase o Apenisa, rau veiqaravi tiko kina ena veiyakavi taucoko sara. Vakatalega kina na Kadavu Store, tiko tale ga mai Santa Rosa, vakasigalevu totoka ratou vakarautaki toka kina, kei na Maoli Mart. Au vakavinavinaka ena vuku ni kena sa buebue cake tiko oya na noda sasaga tiko, oya na iTaukei, na vanua levu o Mereke, sega wale ga ni o California, mai na Washington State, mai Seattle, vakatalega kina mai Pennsylvania, kei na veivanua tale eso sa robo tete tiko yani. Sega wale ga ni o ira na wekada, o ira na noda vasu era sa vakaduri bisinisi. Da vakavinavinaka ni o keda tale ga eda sa tekivu muria tiko na icavu kalawa lelevu ya. Sega wale ga ni da mai cakacaka, eda mai vaqara tu noda bula, sa dua tale na ivurevure ni lavo vinaka oya na veibisinisi eso eda sa tekivuna tu ena vanua levu oqo o Mereke. Au vakabula vei tinai TJ, mo bula vinaka na sema tiko mai LA ena yakavi vinaka nikua. Drau bula vinaka Ropate Cabelawa, kila drau sema tiko mai Australia ena yakavi vinaka nikua. Drau bula, drau bula. Sega ni guilecavi tale ga kina vei, oi, mai California. Drau bula vinaka mai Yasayasa. Vakatalega kina vei Tai Rafa, o Lolo Deno Solo Aloi, bula vinaka Vili Ioane, mai Vuaki, mai na yatu e Sau Balabalavu. Ana Naiqama mai Los Angeles, bula vinaka. Vakabula tale ga vei Vasemaca Tamanivalu Setareki, vakanuinui vinaka. Brother, Atunaisa Bolabiu, keitou qai cawiri tiko ya tu na nomuru yasayasa mai na ikava, muru sa mino ke, au qai dei vataroga, ratou qai taroga tiko mai, au qai tukuna tiko mo tata, ni mo vakacagicagi tiko mai Viti ena gauna sara ga. Vakanuinui vinaka tiko na matavuvale na Bolabiu mai Nadera, vakabibi tiko vei brother Atu, kei kemudou taucoko sara na sema tiko mai mai na Fourth Street ena yakavi vinaka nikua, vei tata Watisoni, o Jojo, vakatalega kina vei Gadi. Vakanuinui vinaka, sega ni guilecavi talega kina vei Watson Tabua ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka vei Rusiate Ratukana, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Aminiasi Rokoba, Latileta Daveta Tinaiana, bula vinaka. Fani Seru Veibataki, mo bula. Sega ni guilecavi talega vei Teresia Madigi Buli mai Turaki. Na marama ganequ qo Marica Kalouniwaqa, vakanuinui vinaka tiko ya tu. Sega ni guilecavi talega kina vei Tau Naita. Egi Nawaqa, bula vinaka mai Santa Rosa. Becky D, ni bula vinaka kemuni. Solo Turaga mai Muri, malo Falena, vinaka na sema tiko mai ena Zion Shopping Center, mai na Gold Town mai Tavo, sa qai boka vakavinaka, au sa qai vaka, isa, na dua na noqu falena qo, dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Solomoni Turaga mai Muri, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Mereani Salaitoga, vakanuinui vinaka tale ga vei marama yanua Senilagakali Biu. Joe Volivoli mai Kale, bula vinaka. Mitch Kata mai Tacirua, Benjo Cool Breeze, vakatalega kina vei Malomudrau Marica, ena vanua levu qo Mereke. Rusiate Ratukana, ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Tomani tiko na noda veivakamarautaki, sivi na 5 ena 10 na miniti. Tou na qai veitalanoa tiko yani kina vata kei Paula Gereti. Kevaka so nomuni vakatataro, so beka na ka o ni dau malewa beka vei kemuni, so na itovo vakaviti, so na ivosavosa beka, so beka na vosa vakaviti o ni sega tiko beka ni kila, se dua beka na veiwekani o rogoca tiko ni ra veikacivi tiko na dreu, na cava tale. O ni vinakata me vakamatatataki, rawa ni vola rawa tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo Semi Keli kei iratou na matailolo totoka na Kabu ni Delaikade. E votu tu ga vei au na matamuni, noqu daulomani. Katakata tiko vakalevu na draki, e. Split tiko vakalevu, dua e dabe toka mai na ivale i Kubu, dua mai na ra. Elei! Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italela Seruvakula kei Gilman Gucake Lasa i Suva. Meu na guilecava beka vakacava na Radio Bula Duavata. Vo toka vei keda 7 na miniti me 4 na kaloko, qai cavuta tiko ga oya na siga nanoa na kena talevi tiko ga ni so na bisinisi ni taukei, e. Au vakavinavinaka tale ga ni so na veibisinisi sa ra solia tale ga mai nodra gauna, vakatale kina nodra iyau na kena mai tokoni tiko na Radio Bula Duavata. Dua qo na JJ's Snack, oya sa sauma tiko na porokaramu ni cavuikalawa ena veiyakavi taucoko sara. Eda vakavinavinaka tiko na era kabani kece era dau vakaraitaki tiko yani na nodra advertisement, se nodra tukutuku ni veivoli. Era levu ga era kabani tiko ga ena vanua levu o Merika. Vakavinavinaka tiko kina ena matavuvale vinaka na Naitini, ena vuku ni nodratou lomasoli, ena nodratou vakaio me ratou mai veitokoni tu ena vuku ni veiqaravi ni Radio Bula Duavata. Ena ke vuku ni kena kacivaki tiko yani na nomuni voli. Au veisureti tale tu ga yani, kevaka o ni na raica, e sega soti sara ni sau levu. Au dau qai vakasamataka tu na advertisement dau caka tu na vanua levu o Merika, e. Na gauna mada ga dau caka kina na Super Bowl, e. E tukuni ni rawa ni vica ga na sekodi na gauna ga dau caka kina dua na break lailai. Na gauna ni qito, e dua na ad ni Coca-Cola, e sa milioni ga vakamilioni na kena isau, e. Ia au vakabauta ni dua na waqa vinaka ni kena dau vakaleleci na itukutuku, so na nomuni itukutuku ena dau mai lewe tiko ni rogo mai valenisoqo. Oya na fundraisers lelevu dau vakayacori e California. Au vakabauta ni na gauna ni dau kauta mai kina itukutuku ya, dau cavuti yani na irogo mai valenisoqo. Kila ni lelevu e reach taka tiko yani baleta ni era dau sema tu mai na Radio Bula Duavata ena veigauna. Ka vakauasivi tale tiko ga na nomuni itukutuku ni veivoli. Ka rawa ni na veitaratara mai kei Unaisi Vunidakua. Kevaka o ni vinakata e dua na slot me na nomuni, koya sau lailai sara. E saumi vakavula ga o koya, rawa ni na qai veitalanoa. Ena dua na isau lailai sara, ka rawa ni qai rogovaki tu, oya na nomuni itukutuku ni veivoli na Radio Bula Duavata, mai na Moniti me yaco na Vakaraubuka. Kena ibalebale, era na raica tu ga mai na lewe ni vanua, sa ra na raica tu ga. JJ Snack, JJ Snack. Kena ibalebale qai vei dua na nomudou caka soqo. O sa vinakata mo dua mai na kurusu rua, o sa na dial taka ga ke o dabe tiko na Bay, dial taki iratou na JJ's Food Snack. Ratou na qai vakabutara mai vei kemuni. Sa va tu ya na rawarawa ni veiqaravi ena gauna oqo, ka vakanuinui vinaka ena vuku ni veibisinisi taucoko sara e cicivaki tiko ena vanua levu o Merika, California, kei na veivanua tale eso. O yau Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi na Radio Bula Duavata, vo e 4 na miniti me 4 saka tale ga na kaloko. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitigi. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou tama ika 17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu i Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Ni da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula, mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti, ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Dou a vakamelei na maqosa ni kemu ituvaki. Ni ko ciri no vakavuqa nomu wada au saravi. Qumi yalo na dodoma. E lovi sema i vesuki na lomani. Ko vu ni noqu noni yali voli ga. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenika. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Lutu ni yakavi dau ciri au a noda veinanuma. Ra cegu tu na veika bula ia au lomaqa voli ga. Vakatataro voli kina me baleta veika na rubu cina. Ni wai cala se vuru me me tu na nomu dina. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenika. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Vakaloloma tu na cicila i bati ni serequ. Ni yali bula tu o koya me vakatawa. Na nomu reki au voroki. Niu yabe duadua e buto oqo. Moce ka lomani, bau rogoca noqu tagilolo. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenika. Nomu yali sega. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Mo voleka au gadreva, niu toqu mo kila. Tagita na yaloqu e veisiga, na gauna daru a sota kina. Vosa kece au sika lutu kina, noqu dodomo sa vuabale dina. Isa ratu mataka. katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lekaleka nodaru tiko vata, bula tolu ko lewe ni noqu sala. Vakananuma nomu vosa yalayala, ko tukuna me daru na vauvata. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Na wakila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu, taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delali yavu, sa voce noqu rosi wanadavu. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lewa, au sa oca na wawa. Au sa lako sara yani qo. Lekaleka nodaru tiko vata, bula tolu ko lewe ni noqu tadra. Vakananuma na vosa ni yalayala, ko tukuna me daru na vauvata. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Tawa kila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu, taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu, sa voce noqu roti wananau. Isa Ratu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Io, sa dina sara noqu Ratu mata katikati, kila na cava, rawa niu qalo wasa yani, meu gole yani vei kemuni. Wele, wele, io. Ia, o koya ga na marama kilai levu ena noda vanua ena Vude, the Queen of Vude, Laisa Vulakoro, Tagica na Yaloqu. Sivi toka vei keda na 4 ena 9 na miniti. Ia, ra vakanamata tiko na noda cauravou, dua na kena iwase gole yani ena vuku ni rua na qito, levu era tukuna tiko vaka tu me warm up ki na the real thing, e? Na Rugby World Cup mai Varanise, sota vata kei na matatimi ni Igiladi kei na matatimi ni Varanise. Levu era tukuna tiko na vanua sara ga oqo me na qai gauge taki kina o ya na le 33, digitaka na noda daunivakatavulici, Simon Raiwalui, ka vakatale kina vei iratou na panel of coaches, Daryl Gibson, Oya na tech coach, ka vakatale kina vei Graham Dews. Kila dua na noda prop, dau qito vinaka sara na gauna era qito kina, da kila ni a 2007, na gauna e yacova kina na iotioti ni gauna na quarter final, oya na noda matatimi, a dua kina na nona score na turaga qo, ko sa mai forwards coach tiko, sa ratou qai assist-taki ratou tiko yani, brother Nacani, vakatale kina vei ratou tale na kena vo, vakatale kina vei talatala Rinakama. Ia, e na kena sagai tiko ga me lai biu vata e dua na matanimeke vinaka sara, ni se bera ni rau gole tale yani. Na dau raica tiko na matatimi ni Viti sa sotava tu ga na matatimi ni Australia kei na matatimi ni Welesi. Da raica tale ga na matatimi ni Australia, sa mai kacivaka tale ga o Eddie Jones, e dua na very youthful squad. Na gauna qo ka sa mai lutu na kena kavetani, a dau vakairogorogo sara na dua na gauna, vakaraitaki ga mai ni naba 7 qo, a dau qitoqito vinaka sara, dua na modern day poacher ena rakavi, mai ni kalouca sara, tukuni mavoa tiko na cauravou ya. Sa mani soli kina vei Mister Skelton me na liutaka na matatimi ni Australia. Levu tale ga na yaca rogo era vakalutumi kina. Wili sara tiko ga mada ga kina e dua levu era tukuna ni dodonu me gole tale ga ena vuku ni experience toka vua Quade Cooper, ia, Mister Eddie Jones thought otherwise, e. Ni tiko na vuku ni vakasama ya, levu sara tiko na veitalanoa, e. Veitalanoa rogo levu ena bati ni tanoa, na veivanua cava ga. Oya nodratou mai lutu tiko e vica na cauravou ena noda matatimi ni Viti. Sa vakaraitaka tale ga o noqu weka, o Lepani Botia, vei iratou na cauravou, raica, tou concentrate na qito, tou guilecava na veitalanoa caka tu qo na social media. Kedatou tou lako mai qo dua na itavi, e. Ia, vei keda, kevaka me a vakatau beka vei keda, keda na armchair critics, keda na coach tu mai na internet se na Facebook, e rawa ni ra gole kece, e limit-taki ga na space vei ira le vakaitavi, le 33 ga era gole yani, na qai rairai tiko tale beka kevaka e so e vinakati na injury cover ena Rugby World Cup. Ia, e va tu ga vaya, e sega wale ga ni o keda i Viti e levu kina na kudru, e. Da raica na matatimi ni Springboks, o ratou jabeni. Dua na choice levu tale ga e vakayacora na nodratou daunivakatavulici ena gauna oqo ni vakalutumi tale ga e vica na dauqito. Dua o Handre Pollard, dua na fly half rogo ni Springboks. Lutu tale ga dua na cauravou a dau loka, Lood de Jager. Niu tu cavuta oya, e sega, dua na luvequ ya, Joe Cokanasiga. E qito vakavinaka sara na sota vata kei Varanise. Ia e mani nanuma na Steve Borthwick, na daunivakatavulici ni matatimi ni Igiladi, me vakacegui. Levu tale ga era lutu tale ga mai na squad levu ni Igiladi. Levu era tukuni ni era sa dodonu me ra gole. Kevaka o na raica tale ga, au vakaraitaka tiko ni ya na matatimi ni Samoa, vica tale ga na yaca lelevu era lutu kina, Mister Lam, vakatale ga kina vica tale na cauravou sa sigi tu rawa na yacadra, ka vakatale ga kina na matatimi ni Australia, kau vakaraitaka tiko ya. Quade Cooper, levu sara na yaca era, eda vakasamataka, kena ibalebale e sega wale ga ni o keda i Viti da vakasamataka na noda maumautaki Joe Tamani, o cei soti tale na cauravou, Seta Tamanivalu, Ben Volavola. O ira tale ga na veitimi tale ga e vanua tani, e levu sara ga na yaca era vakalutuma. Lako tale tu ga kina na veitalanoa, levu tu na kena veitalanoa na gauna oqo na rugby circle. Ni da vakanamata tiko yani oqo ena Rugby World Cup mai Varanise. Ia, qai dua na vosa volai toka na Facebook, e lai lauta sara ga noqu vakasama. Ni dua e tukuna, sa kua tale tukuni tiko vaqo me tou equal-taka na record na 2007, vakatale ga kina na imatai ni World Cup, e? Ko me yaco tiko ga na quarter final. Tou sa lai lave sara ga mai me tukuna na coach, keitou ni tou gole qo me lai lave mai na William Webb Ellis, e? Me vaka na vitu. Me kua tiko ga ni tou lako tiko ni qo tou saga tiko, tou sa qai build up ena World Cup. Ena vica na World Cup me tou build up yani kina, tou qai nodatou na bilo ya, e? Ia, au qai vaqo, ia sa via mua donu tiko na vakasama ena gauna qo, ena vuku ni kena sa lako mai na franchise ni Fijian Drua, sa ratou karua tiko ni season, katolu, da raica na inaugural season ga qo, ratou sa lako sara na playoff, da vakavinavinaka vei iratou na veivuliutaki tiko kina, Mister Mick Byrne, Nathani Cawanibuka, kei iratou taucoko sara ra veitauri toka mai kina, da raica ni le 18 sara ga mai na 33 ya, kevaka donu na noqu vakasama, era sa draft-taki yani oqo ena squad ni Rugby World Cup. Da raica, koya kevaka iko na raica lesu ga na rua na World Cup sa oti, sa majority ga era kau ga mai Niusiladi, Japani, vata kei na vei top leagues mai Igiladi vata kei Varanise. Ena vuku ni vakasama ni era sa qito tu ena atmosphere levu ya. Ka dau raica vaka me qai ratou qai dau digitaki ga ni le rua se le tolu era qito tiko ga yani ena noda vanua. Ia na gauna oqo sa dua na healthy competition, ke bale o ira kece era na qito tiko na vei top leagues i vuravura, era sa na va tiko vaqo. Keitou sa na sega tale ga ni qai vakasavuliga na qito tiko, baleta vaka e liu sa rawa ni vakairogorogo tu ga na yaca, rawa ni digitaki ga ni gole mai, dina kevaka so na niggling injury se cava, ira sa na kila tiko na gauna oqo, sega, sa tiko tale ga ni Viti qo, era na gone era groom-taki ga mai na Skipper, era qito qo na Drua, sa le vica tale ga vei ira era sa gole qo ena Rugby World Cup. Ia, kevaka me a sega beka ya, e? O kila ke a le levu vei ira na cauravou qo era se qito tiko ga ena Skipper Cup. Da vakavinavinaka ena vuku ni vakasama sa biuta na noda soqosoqo ni rakavi ena noda vanua. Kedaru me daru sa na veitokoni ga vakavinaka ena vuku ni nodratou na sasaga tiko yani me ratou na sega wale ga me ratou lai equal-taka oya na quarter final status, rau rawata e rua na timi sa oti, me datou sa na tosotaki sara yani one step ahead, ke ka tou sa lai fainala se dua na gauna. Sega wale ga ni tou na rawata na Melrose Cup ena vitu, vata kei na Olympic Games, e dua ko kedatou se saga tu mai qo, eratou se lako yani kina na kena imatai, ena koya vakacuru mai Niusiladi. Qito vakavinaka sara, se va tiko ga vaya, se e vica ga na matatimi lelevu se rawata tiko ena gauna qo, ena qai dua na gauna mai muri sa na nodatou na bilo oya nei William Webb Ellis. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 4 ena 17 na miniti. Bula vinaka, brother Simeli Bola, au kila ni baci sema tiko mai ena Orange Lounge. Bula vinaka, bula vinaka, brother. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi mai Petaluma. Vakanuinui vinaka tale ga vei Hadasa Faith Cokomata, o Mubula. Bula vinaka noqu weka, Rups, ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka ena vuku ni vavarau ena sotasota levu ni Pacific Games tale ga vei kemudou. Vakatale ga kina vei Vendo, vakanuinui vinaka, bro. Tuciana Batianitu Vosavere, o tavale, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei tavale Akanisi Tawai Matameli, dua na sere me nanumi kina o Tenda Nixon, Gertrude, kei Asinaca Matameli, drau bula vinaka, vei kemuni tale ga yani tavale. Bula vinaka Kuini Cokanasiga, mo qalo wasa i vei? Qalo wasa yani Nadroga vei kemuni, e? Vakanuinui vinaka kina matavuvale na Cokanasiga ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatale ga kina vei Rigeta Leba. Vakanuinui vinaka, sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na matailawalawa, nei Aliti Tuidraki, ra vakavinavinakataki iratou tiko ga na mata band rogo mai Sacramento, oya na Dua. Vakanuinui vinaka vei Max na Ulutegu, turaga Yanu John Drodrolagi, vakatale ga kina vei John Batiratu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na matailawalawa nei Josi Waitaqa, vakatale ga kina vei dua na turaga dau cici tiko vakalevu mai Tavola qo, vei Valera Tawai Kala, vakanuinui vinaka tu yani Valera ena vuku ni nomu veiqaravi toka qori mai Sacramento. Kemudou Weroka. Vakatale ga kina vei Karua Mate mai Niusiladi, vakanuinui vinaka tu yani. Mami Lini, vinaka na sema tiko mai Pennsylvania, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taucoko sara vakamatavuvale. Vakatale ga kina vei Paul Silivale, malo bula, vinaka na sema tiko mai Vallejo. Vakatale ga kina vei Waisea Busanti mai Savusavu, kei Felix Baudai, vakanuinui vinaka vei Losana Ravuso, Ratusela Vurabera, SLK, Tinai Serukei, mai Bolatagane, vakanuinui vinaka, vinaka na sema tiko mai Bolatagane. Vakatale ga kina vei Falena Solo, turaga mai Muri, mai Tavua, Shane, oi, tavale, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, mai Seattle, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena wase ni gauna oqo. Ia, dua na sere kerei tiko mai, ko i au na gone ni Nadroga, ni se bera oya, kila na cava, na veimataqali lavo e tu qo e vuravura. E lavo amiamica. Na ilavo ni Amerika, Koini, kila vinaka tiko Koini. Au wili ena yasayasa vakara. Ke ko vodo o se taubale, se ko vodo motoka, ko na yaco ga i Nadroga na vosa. So era kaya veicavai, ni vana mai le mai na higa tokai Juba baniwai. Na kedrau veimama, Gaunisala, Matasawa, tiko kina noqu koro au dau cibitaka. Toso mada mai, ka mo mai sarava, ko na sega ni vakatitikataka. Ni vanua ni marau vata kei na lasa, i na wekaqu, toso mai mo mai sarava. Ko i au na gone mai Nadroga. Au wili ena yasayasa vakara. Vodo o se taubale, se ko vodo motoka, ko na yaco ga i Nadroga na vosa. Toso mada mai, ka mo mai sarava, ko na sega ni vakatitikataka. Ni vanua ni marau vata kei na lasa, i na wekaqu, toso mai mo mai sarava. Oya, qivaroni Nadroga. Qi wili na yasayasa vara. Ko da ki vodo he taubale, he i vodo motoka. I na caca ga i Nadroga na vosa. Ko da ki vodo he taubale, he i vodo motoka. I na caca ga i Nadroga na vosa. I na caca ga i Nadroga na vosa. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ava toka vei keda 28 na miniti me 5 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Ya na italanoa ni Sululumisa. Wele, vaka me vakaciriloloma tale tu ya ena yakavi vinaka nikua, o ratou mai Australia, tukuna mai o ratou na matavuvale Lalagavesi, ni vaka me vakaciriloloma tale tu vei iratou na rogoca sere oya mai vei iratou na Sedomoni kei Namolevu. Baleta beka ga ni ratou matasere mai Vanua Levu, vakaciriloloma tu kina vei iratou na turaga marama ni Vanua Levu na sere oya ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, vaka au sa vakaraitaka tiko, dua na gauna lekaleka mai qo, sega, na 5 na kaloko, aua ni 5, sivi na 5 ena 10 na miniti. Au vakadeitaki kemuni tale yani kevaka e dua na vakatataro dou tu ni dou via biuta mai so na taro me na tarogi vua na noda qasenivuli ni vosa kei na itovo vakaviti, Paul Geraghty, se Paul Geraghty, mai rau sa sema tiko vata kei Johnny Kisno, se o Mister Tareguci, vakanuinui vinaka tiko yani. Vei kemudou mai Santa Rosa kei na lewe ni koro mai Koro Lima ena yakavi vinaka nikua, ratou mai Delai Makotu ya, vata kei Mister Paul Geraghty, qai namaka tiko mai ni rua veitalanoa, sivi na 5 ena 10 na miniti. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigilevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o ga gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Au vakawilika eso tale na itukutuku au lai vakasaqara, ka vakatarogi ira eso, kau mani taura sara e dua na lavelave ni dua na vakadidike ka yacana Na iTukuni kei Matavatucou. Eratou a vola eso na turaga kei na marama ni Dere. A koto vata kaya na ivakadinadina eso me tokona na nodratou italanoa. Ni qai namaka mai na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala ena veisiga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti. E Viti ni sivi na 11 ena 10 na miniti. Namaka mai ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo imaroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, 24 na miniti me 5 na kaloko. Bula vinaka. Dua na noqu marama naita qo, na itikotiko vakaturaga mai vakaledaidai ga. Sa dede au qai dana tale na noqu marama Nice Ka. Bula vinaka Lia Tute, vakanuinui vinaka tiko tu vei kemudou Bulou Lia mai Cunningham. Vakanuinui vinaka tale ga vei Malala Gavesi kei ratou na nona matailoaloa mai Sydney mai Australia. Vakatale ga kina vei noqu Bulou qo, ko ni doka na siga baci qo. Qo na Bulou levu mai Peritania qo. Sa mai wili tu ga ena nona vanua levu ga ka kilai tu kina mai Merika, mai Amerika. Mai Viti, Amerika mai Viti, Amerika tale ga i Amerika levu, e. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni qaravi tavi, Mrs Cokanasiga. Vakatale ga kina vei Josoata. Mo bula, mo bula. Vei ira taucoko sara na sema tiko mai Pennsylvania. Dua na sere me nanumi kina o ira taucoko sara na Fijian community kei ira taucoko sara na gone ni Viti era sa lusu waiwai tiko mai, sa yawa, mai Pennsylvania ena yakavi vinaka nikua. Dau tukuna o ratou na turaga naita ena vica na nodratou video ni lusu waiwai, ratou tudei mana tiko mai, tudei manivusi mai Pennsylvania. E sega wale ga ni Pennsylvania, dau bula vinaka tale ga na wekada mai North, South Dakota tale ga, mai Texas, kei na veivanua eso era tu kina o ira na vanua ni lusu waiwai se na vanua ni veiqaravi ena veitobu ni waiwai duidui eso. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Tin Tin. O, bula Tin. Vinaka na sema tiko mai. Sega ni deva tale ga kina vei iratou na matailawalawa mai Korolima, John Kisno, kei iratou na nomuni matailawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Oqo na Mudre ni Cagi kei Nasiriva. Na italanoa e dua na rosi ni yanuyanu ni Vonu. Sa dina. A yawa, man. Kemuni taucoko sara na rosi ni yanuyanu ni Vonu. Ni sa bula, e? Rosi ni ika bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Na noda bula. seva, o lasutaki ena qito duka. Sinai ena vale ni veivesu, tuki sobu biliraki tu ga. Ina nodra bula vakailavo, ina noda bula vakalou. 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 Vinaka saka vakalevu na veiwekani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na Roots Strata vei keda, na noda bula dina na iTaukei, sa bula dina vakalou. Ia, sa dau levu tu na noda veiba ena gauna oqo, e. Levu era tukuna vaqo, isa, na matanitu ka veiliutaki tu mai, dua na ka na nona dau nanumi keda, solia vei keda qo, solia vei keda qo, solia vei keda qo. Ko qai lako ga mai qo, sa lako ga mai, sa vakatubura cake sara so ni yaya. E, na lako yani na vakamacala vei keda, e. Au kila ni sa lai vakaraitaka tale vei keda Prime Minister kei iratou taucoko so na minister. Meda sasaga, meda vakayagataka oya na noda qele, e. Sa da kua ni vaka tiko ga vaqo. Vakarau soli mai qori dua na 350, se na FNPF, e. Dua na mataqali bula ya, sa tukuni vaka e bula gogo toka vei keda na iTaukei levu, sa tukuna tiko ena gauna oqo vaka meda sa vakararavi tu ga, e. Sa free taucoko ga na ka taucoko. Io, sa meda qai cakava o keda, e. Io, sa vakavinavinaka ni sa yaco tiko so na draki ni bula, sa da vakararamataki tiko kina na gauna oqo, e. Sa na sega ni levu tiko ga na vakamacala na bati ni tanoa kei na noda dabe tu ga vakaveiwekani. Sa na levu na ka sa da na rawa ni vakacakava tu ena gauna oqo, meda na vukea tu kina na toso ni noda bula, e. Mai na dua na bula ka tukuni tiko, levu sa ra tukuna tiko, au dau vakarogoca tiko, levu sa ra talanoataka, sa lai tukuni tale ga i valenilotu, oya na bula ni kerekere. Sa va tu mada ya na kena drakidrakita tu na noda bula mai Viti. Au sa na cavuta ga yani na ka au nanuma. Ia na veika tale ga sa da vakacakava tu. Sa vaka ga keda sega ni dua na ka eda kataka tu, e. Levu ra vaqo, sega, keda mai Viti e happy go luck tu ga o keda. Vala ga soqo, vala ga kana, dina ga ni sega ni veiraurau sara na noda isau ni cakacaka kei na bula, e. Oti ya sa qai tu tale tu ga na ile mai na noda soqosoqo lotu. Soli mai nomu ikatini, oti ya qai solia tale mai qo, sa vorotaka tale yani dua na soli qo, na veimataqali soli, e. So era tukuna vaqo, o keda sa dodonu me tu sara tu i cake na vatagedegede ni noda bula. Ia, kalouca, ni tukuni tiko ga vaqo, 70 vakacaca na pasede ni dravudravua, keda sara tiko ga na iTaukei ena gauna oqo. Na taro ga eda na dau taroga, e. Na cava meda na cakava rawa kina, e? Me tou sa na tiko ga tu, sa na qai vosataka tu na matanitu, se tou sa na cakava kina e dua na ka. Na vanua au laveta cake mai kina oqo, e dua na urban sprawl, e, niu cavuta ya, dua na vanua ni veivakavaletaki mai na Philippines, e vica na vanua au vakaraica. Oya mada sa concrete jungle tu ga. Sa sega ni dua na qele. Ira ka ra sa qai vakasamataka mai qo, na nodra dela ni vale i cake. Ira sa qai convert-taka vaka me so na mini hydroponics, e. Wai ga, era qai tea tu kina na cabbage, na tomata, na ka vaya. Au qai vakasamataka keda mai Viti, na levu ni greenery, iko na raica tu ga ni o na raica tu na veikau, na qele, veilailai sara na vanua era tu kina noda veikoro. Kena ibalebale, kedatou sa na sega ni rawa ni tou na tukuna tiko ga, oi, qo, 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 e. Sa na rauta na nodatou vakararavi. Au vakabauta ni veisau kece e lewa tu na noda dauniveibuli, koya nona lomalagi kei na vuravura, e. Kena ibalebale, kedatou sa na sega ni rawa ni tagici iratou tiko ga na veiliutaki me toso sobu qo, toso sobu qo, toso sobu qo. Dua na wekada tukuna tiko o koya, sega ni tou, kevaka sa sega ga vei kedatou na kedatou falawa, ia tou sa titapi ga vakalevu. Kevaka e rawa, kevaka tou sa tiko na vanua ni koro lelevu, tou cakava so na bisinisi. Na vakataki Tausuli. E dua na italanoa dau rogorogo vinaka tiko vei au, e. Koya sega ni kailavaka na imatai ni gauna, e. Koya na nona italanoa. Ia, sa tukuna ga ni o koya ni na gauna qo, dua na nona itokani me dau manage-taka tu na nona ilavo. Dua na gauna qo sa 300, 400 rawata tiko oya ena dua na siga ni nona volivolitaki. Au vakabauta ni vinaka sara tu na vakasama ya ena gauna qo ena Radio Bula Duavata. Eda na dau Toso tu ga i cake, da positive tu ga na veigauna. Da kua ni nanuma ni sa na sega ni rawa. Ka taucoko e vuravura oqo e rawa. Na qai tarawa ga na gauna sa cavuka kina na noda icegu, e. So era na rawa ni vagataka tu so na vosa lasu me ra lai rawata kina na ka taucoko era rawata ena vuravura oqo. Ia kedaru daru cakacaka tu ga vakadodonu, daru cakacaka tu ga na dina, ka taucoko ena qai sauma tu ga vakamalua vei keda na Turaga ena gauna oqo, e. So sa cakava tu ga na nodra bula me sa vovoleka sara ga ni ra mate. Ni bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, da marau tiko. Dua ga na bula. Ko so tiko ni tou presa vakalevu, tou veilomani ga vakalevu, tou toso tu ga i liu. yakavi ena toba ko Suva. Waqawaqa na tina, dui roka na loma ni koro. Ia beta na sala, au rui qoroqoro. Vakatagi uasivi e memela totoka vei au. Mai raica na loma ni koro. Dauididi e veigauna taucoko. Turaki, Baniwai kei Naiqaqi. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Ia beta na sala, au rui qoroqoro. Vakatagi uasivi e memela totoka vei au. Mai raica na loma ni koro. Dauididi e veigauna taucoko. Mai raica na loma ni koro. Dauididi e veigauna taucoko. Mai raica na loma ni koro. Dauididi e veigauna taucoko. Mai raica na loma ni koro. Dauididi. Masimasini veisemati tu na dra. Tagi ni vasu dredre dina me vakuai. Au qai kila ni ko sa vauci tu, lomaqu e tarogi au. Toso se suka me tu wawa, yaloqu sa mate vua. Davodavo vakawaqa ni Verata. Tovo tu mai e noqu vakasama. Noqu digidigi mo qai vakadeitaki au. Noqu digidigi mo qai vakadeitaki au. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. vakacava sara. Dua na ka, au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasuri noqu qa vokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka tiko na noda qa vokavoka. So e vaqo, e? Sega ni na kete, lala tale na qa vokavoka. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa kauti keda vata tiko mai na Radio Bula Duavata. E dua na turaga sa da baci vakarau meda veitalanoa vata kaya ena yakavi vinaka nikua, da sa raici ira ni keirau sa mai toka vata tale ena dua tale na yakavi ni veiqaravi. Keirau a toveibo ena macawa sa oti. Ia rau a veiqaravi toka kina kei Una. Au kila ni ra sa veitalanoataka yani, sa ra lai kila na ika na cauravou kei na veitalanoa lalai tale eso ka semati tiko kina na veitalanoa ena macawa sa oti. Au taura gauna vinaka me da taura vinaka na gauna oqo me da vakabula tale mada ki na noda qasenivuli ni tovo kei na vuli vosa, Vuniwai Paula Qereti. Keimami vakavinavinakataki na Kalou ena vuku ni nomuni bula. Vakatalega kina nomuni rawa ni solia tu na nomuni gauna. Au kila ni o ni turaga osooso sara ena vuku ni veiqaravi o ni tiko kina mai na noda vanua lomani o Viti. Kemuni au kila ni sa vakadidike tu beka ga ena siga kei na bogi. Keimami sa vakamalo vakalevu ni rawa ni daru mai veitalanoa tale ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka turaga qasenivuli. Sa bula vinaka turaga tau, vinaka vakalevu a veisureti. Sa a vica siga vinaka tu na draki, cila tu na siga bau katakata mai, nikua sa qai lesu tale kei na tau ni lagi, kei na vakaliwaliwa, kei na alialiwa, kei na driwadriwa. Sa, io, keimami male mai na noda vanua lomani o Viti na gauna iai. E se vakilai tu ga kina na batabata se na, ratou dau tukuna mai na loma ni tebara na drika, e? Drika, sudrika sala. Io. Sudrika sala. Keimami bale nomuni nanuma toka sa na qai velevelei oti ena gauna cava? Na Oi, au sega ni dau ni draki turaga tau, au sega tale ga ni veli. Tukuni tiko ni dau kila tiko na draki na veli. Ko ga au sa na biuta mada ga na taro qo, me vakadewataki mada vei ira na dau ni draki. Ia. Sa da kila tiko ni vula i Liliwa, e vula i Vila, na yacana tiko. Ena gauna ga sa na qai vaka me se tale kina na drala, a da kila ni sa na veisau tale na draki me sa draki vinaka, me vula i kawakawa, vula i kuita. Ia, sa da kila tiko ni sa na veisau tiko, sa na katakata tale mai. Ia, sa vinaka, au kila ni macawa sa oti ni drau veitalanoa tiko kei Una ena vuku ni ika na cauravou kei na veitalanoa tale eso. Kau ni vakaraitaka ni na siga vinaka nikua meda na veitalanoataki kina, kedatou sa da kila tu na veitauvutaki, e levu sa taura tu ga na veitauvutaki lewe levu. Ni au gone ga ni yasayasa vaka-Ra, au tauvu kei na, sa da tauvu kece tu ga. Dina ga ni o ni vakaraitaka tiko ni sega. E dua ga na koro kei na dua na koro. Baleta ga ni sa matau tu, e? E tau, bula vinaka, sa tau taucoko ga na yasana o Ra, yasana o Kadavu, yasana o Nadroga, yasana o cei tale, o na Ra. E via va tu vaya, baleta ga ni sa matau tu beka ga mai na gauna beka e liu, e? Sa lako tu kina na veitalanoa ya. Ia, totoka nikua ena dua na nodratou yanuyanu, noqu bubu kei na noqu tutu mai Beqa, e? Na yakavi vinaka nikua, o ni vakaraitaka me na tekivu na nodatou veitalanoa, oya na veitauvutaki o Beqa vata kei Lakeba. Au kila na mai rube toka i kea na veitalanoa ena macawa sa oti. Sa nu vakamasuti, nu kerei, nu lea talanoataki ni rau mada ga na yanuyanu e rua oqo, kei na kena tawani, kei na kena veiwekani, me yacova ni ra lai veikacivi tiko qo na veitauvutaki, sa ra vu vata beka vakaevei. Da rogoca. Sa donu. Io, vinaka vakalevu sara, levu era dau taroga tiko, e. Era qai dau kaya tiko, e, ni o Lakeba e veitauvuitaki tale ga kei Noco. Na cava na kedrau duidui. Ia, kena imatai, na veitauvutaki kei Noco, e vaka vei au e viavia vou vei rau na veitauvutaki. Ia ka dina, e veitauvutaki kei na Tui Nayau, koya lako mai Nayau ka mai sau kei Lakeba. Au sa talanoataki na oti na macawa sa oti beka se macawa ni mada. Io, na veitauvutaki kei Beqa, e levu tu na kena talanoa. Koya. Ia, au sa na tukuna mada e dua, e dua a vola o Misi Okata. O Misi Okata na turaga ni England, dau vakadidike na itukutuku makawa. O koya na isevu ni qasenivuli liu ni koronivuli ni yasana. O Lakeba, o Lau, vosota mai Lakeba. Na provincial school, e? Qori, io. Ko na isevu ni kena qasenivuli, Misi Okata, turaga ni Igiladi, e kau vakaHoladi, na da kila mai na yacana vakavalagi Hocart. Hocart. Qori sa tiko ni kawa ni Holadi, io. Io, a qasenivuli mai na kena tauyavu na koronivuli ni yasana mai Delana mai Tubou. Sa qai sosomitaki koya me qasenivuli o Ratu Sukuna. Rau veikilai vinaka kina kei Ratu Sukuna. Io, nona tiko mai Lakeba, e levu nona vakadidike baleta na itovo, na itukutuku makawa, kei Lakeba, kei Lau taucoko. Kena ibalebale levu na ka eda rawa ni vulica mai na ivola, qai tabaka o Misi Okata, tabaki mai Honolulu, ena tabana ni iyaya maroroi mai Honolulu, Hawaii, na yacana na Bishop Museum, e tabaki kina na nona ivola. Ia, e dua na ka e kaya o koya, o koya sega ni dau tukuni tiko ni o koya na dau ni tukutuku makawa, e dina, ni sega, o koya na dau kaya tiko, e kaya tiko, qai cavuta e dua na yaca ni turaga ni Lakeba se i vei. Ia, e dua ka kaya kina, tukuna, e dua na turaga ni Lakeba se Tubou, a tukuna vua ni o Tui Lakeba, na ka ga sa macala ni veiwekani kei Beqa e sega ni Tui Nayau, e Tui Lakeba se Tui Lau. E Tui Lakeba vata kei Tui Lau dau vaka me, e so ra kaya tiko ni dua vata ga na turaga se na vu o Tui Lakeba vata kei Tui Lau. E yaca ruarua qori sa sega. Tui Lakeba sa sega, Tui Lau a qai buli ga, vaka me vakabulabulataki me baleti Ma'afu. Oti qai vakabulabulataki tale ga me baleti Ratu Sukuna, baleta ni vasu i Lakeba. A qai soro vua me vaka koroi ni veidokai se tutu dokai ni veidokai na Tui Lau. Ia se, na Tui Lau makawa sa sega. E yaca ni vu, e. Io. Qai dua na kena italanoa, biuta mai o Misi Okata ka koya, dua na turaga ni Tubou e kaya vei au ni dua na luve i Tui Lakeba, e gone yalewa, qai kaba i Vunimaba, kaba i Vunimaba, oti qai, e yacana beka e volai tu, e volai na yacana o Raluve, sa, vei ira ga na gone yalewa luve ni turaga, e Raluve kece, io, Raluve qo, qai kaba i Vunimaba, qai vuka, tevuka tabana, sa qai vuka, oti sa qai tau i Beqa, nona tau i Beqa, sa qai radji ni valelevu mai Beqa, qai vakakawa kina. Koya ga ratou vaka me veitavaleni kina o Tui Lakeba vata kei na luve. Tui Beqa e volai tu na itukutuku, e sega ni dua tale ga, sega tale ga ni dua na Tui Beqa, e tiko ga na Tui Sawau vata kei Tui Raviravi, era veiliutaki tiko mai Beqa. Ia na dua na kena italanoa rogoca o Misi Okata. Io, dua tale na kena italanoa e tiko, tukuni tiko ni dua tale ga na Tui Lau, se Tui Lakeba, ia, e dua vei iratou na vakaitikotiko mai Kedekede, na koro makawa mai Lakeba. A qai dua na luvena, o, na vosota, na talanoa qo, au rawa ni vakamatailalaitataka na macawa qo, na vanua sa yaco kina qo, a qai dua na luvena, na yacana o Saroi ni Cava. Se au cavuta cala beka, Saroi ni Cava se Saroni Cava. Ia, turaga qo, a qai mai Kedekede. Mai Kedekede, io. A qai dua rau veivala tiko beka, e kainaka tiko ni dua na nodra koro makawa o Vagadra. Levu tu na Vagadra na veiyasai Viti, dua tale ga tiko mai Nadi. Io, Vagadra mai Lakeba, qai vala kina na Rika Turaga, me vaka tale ga vala mai Nayau. Qai sega ni vakabau kina me sa Tui Lakeba se Tui Lau. Sa qai lako o koya na turaga oqo, qai vica na yanuyanu e lako kina, e lule beka se leva, ni sega ni vakadonui me sa isosomi ni Tui Lakeba se Tui Lau, sa qai lako i Gau, e lako i Nukui, Rewa. E lako i Matuku beka, ka kece qo, au yalataki na macawa mai qo na vakamatalailaitaka. Ia tini ga i Beqa. Oi. Turaga na Tui Lau, io. I Dakuni mai Beqa. Mai Dakuni era kila vinaka, au se vosa, au sega ni taura vaka na kena italanoa matailalai mai Dakuni, au na vaqara mada, vaka vei au e tiko dua na vanua. Ia, mai Dakuni qai tiko kina na Tui Lau qo, e tiko na nona mataivalu. O Saro ni Cava. Io. Nona lule tu ga sa lako sara tu, lai tini tu vei iratou na tutu mai Dakuni mai Beqa. Io, sa tini ga i Dakuni mai Beqa, io. Nona lai tini tu ya baleta dua na marama se nona lako tu ga, lako tu ga? E lako ga, e kana ke tiko ni lako na ivalu. Oi. Lako na ivalu, io. E kauta sa lai boka ke dua pu. Era qai veiravu wavo ke, yaco i Nukui, qai yaco i Beqa, i Dakuni Beqa, mai Beqa sa qai, era okati koya me sa Tui Lau, mai Dakuni mai Beqa. Dua sara tiko na nona yavu ni vale, se kilai tiko ga nona koro ni valu. Dua tale ga na vatu levu e tiko mai Dakuni me yacova nikua, vosota au sa guilecava na yacana taucoko, e vaka me, e yacana Vatu Kaci ki Lau, se dua na yaca vaqori. Vatu Kaci ki Lau. Dua na yaca vaqori, io. Ni turaga oqo e dau tu kina me kaci yani ki Lau, sa macala ga ni sega ni rogo, ia vakaraitaka na nona isema vata kei Lau, ia. Veivanua beka e ravuravu kina, qai dua kina watina, dua kina watina mai Beqa, koya ga o ratou na luvena, ratou vasu i Beqa. Sa qai wili kina. Baleta na veitavaleni, nanuma tiko na veitauvutaki vakavanua, e vaka na veitavaleni vakaveiwekani. Koya ga ra vei, vaka me ra vei, dau veiwali, dau veilomani kina na veitavaleni kei na veitauvutaki. Dua na luvena kainaki tiko ni a lai tu i Nakasa. Me vaka au kaya tiko, au na vaqarataka na kena itukutuku matailalai au taura mai na Saqalau, mai Lakeba, au na qai talanoataka vakamatailalai. Ia, ena macawa mai qo, ia, na turaga qo a qai mate mai Dakuni. E mate mai Dakuni. Nona mate mai Dakuni, qai bulu. Qai kainaki tiko, e sega ni macala ga na veivanua e bulu kina, sega ni macala se ra kila tiko na kai Dakuni nikua se sega. Io. Nona bulu, qai dua na gauna era lako mai eso na kai Toga, kai Toga mai Lakeba. Ra rogoca na kena italanoa. Era ga, e se Dakuni lotu, gauna ni veivaluvalu oti, era rogoca na kena italanoa, era qai mai vaqara na kena ibulubulu mai Dakuni. Qai kainaki tiko na nodra vaqaqara oqo ra kelia e dua na ikeli balavu mai Dakuni, e kilai tiko ga ni nodra ikeli na kai Toga. Era qai kunea? Au vakabauta ni sega, sega ni ra kunea na kena ibulubulu. Io, au na vaqaqa, macawa mai qo me qai talanoataki na kena matailalai. Ia na kena matailalai vakacaca mada. O koya mai Kedekede. O Saro ni Cava, e? Kei na nona isema. Ke malo ni vakaraitaka tiko ya, ni sa cavuti tiko na veitauvutaki o Beqa kei Lakeba, ko sa rabailevu tu ena gauna oqo. Io. Io, ni cavuta ya, ke bale o, ni cavuta ya, ke bale o Dakuni beka ga kei Tubou se. Io, vata kei na vanua ra vu mai na, sega ni Tui Nayau, na vanua mai Lakeba, era vu mai vua na Tui Lau kei na Tui Lakeba, vosa tou raica mai na kena ivola tiko mataqu, era, na vanua e veiwekani dina se veitauvutaki dina kei Beqa, e tolu na vanua mai Lakeba, dua o Narewa Damu kei Taqalevu, Tui Tubou, mai Tubou. E yabaki ra vanua makawa mai Lakeba, vata kei Nasaqalau. Baleta ni o ratou ya, ratou vu mai na Tui Lau se Tui Lakeba makawa. Na vanua e lako kina o Saroni Cava, e volai tu qo mai Matuku, Gau, Nukui, qai tini Beqa, mai Dakuni. Mai Dakuni ga qai buli kina me tu i Lau, e bali kina, bulu kina me yacova nikua, e tiko tale ga na vatu gona, e Vatu Kacikilau beka na yacana. Vatu Kacikilau, e? Kena ibalebale na nodra sa lai bulu sara ga i kea na turaga levu qo, ko sa qai semata na veiwekani ya mai Beqa, ka o ni vakaraitaka qori mai Dakuni kei iratou mai Lakeba. Na vanua era veiwekani. E so mai Lakeba, e? E so mai Lakeba. Ia se bera ga, o ni vakaraitaka qori me na qai vakadeitaki vakavinaka sara ena italanoa me baleti sara ni cava ena qaqa mai Kedekede ena macawa mai qo, ia, e levata kina ga ni toso soli kina itutu, sa mani gole ki Matuku, lai yaco sara i Dakuni, lai kunea tu kina na nona vakacegu kina Marau. Baleta sa lai dua tale beka ga kina nona marama, sa lai tukuna. Sa lai wele mai Beqa, io. Sa rauti au vinaka sara ga ena yanuyanu vakaturaga, ie, vakatoka ya, e? E ko kaya tiko qori tau ni dua ga na marama, au sega ni vakabauta ni dua, e. O ni era turaga i mada, e? Era ni vica tu i mada. Na nomuni vakadikeva, na nomuni vakadikeva tu mada ga o ira na turaga i mada, me vaka ni o vakaraitaka tiko dua na gauna ya. Ni daru toso yani vakalailai, baleta ni o vakaraitaka kina. Na qai vakadeitaki vei keimami na veitalanoa na yabaki mai qo me sa yawa tale ena macawa ka tu mai, e. Ia, ni o vakaraitaka tiko qori ni vakataki sara ni cava, e. Na turaga levu qo, e sega wale ga ni dua, watina, e sega wale ga ni lai dua i Beqa, e. Ni vakaraitaka na gauna ni cabe mai ni lotu. A viavia dredre nodra vakaio na veituraga bale kei Viti, baleta na lotu e vinakata ga me ra yadua, e. Yadua ga. Ia. Nomuni, kena iyalayala. Ia, na kena iyalayala, e. I mada se kua ni kocokoco, kua ni levu, e. Au mo vakadidike voli. E dua na turaga sa bau levu taudua watina, vakaivolataki na turaga beka mai vei. E, kevaka o ni Au sega ni rawa ni yalataka qori, ko ga au kila ni bau levu nona o Rokoului. Na turaga Tui Nayau? Turaga Tui Nayau. Dua itubutubu turaga, o Ratu Mara, e? Oi. O ni tubu turaga, io. O Ratu Tevita. Ia, sa gauna ni lotu. Sa gauna ni lotu, io. Ia. Au kaya ga, au sega ni kaya ni levu duadua, baleta au sega ni kila. Ia. De so e siviti koya. Ia. Io, koya kilai vei ira mai Lakeba, ra nodra kila, no, ra kilai koya. Sa macala ni sa yali makawa, sa yali beka na 19, 50 vakacaca se 60 vakacaca. E vakaraitaki na iyaloyalo makawa, kila na iyaloyalo makawa, baleti rau na cauravou mai Lakeba. Dua na iyaloyalo ka na Two Men of Fiji. Baleti rau, io. Na Two Men of Fiji. 1950 vakacaca. Kila na iyaloyalo, yaca ni iyaloyalo qori? Two Men of Fiji. Ko beka? Qori. Ko sa, kila sa sarava oti. Io. O sarava sara, Richie Iyaloyalo. Ia. E vakaraitaki kina o Rokoului. Ia koya e kilai mada ga vei ira na se kilai koya, sa bula tiko nikua, dua na gauna au a vakadikeva, qai kena isoqoni e 20 vakacaca. 20 vakacaca na watidra na turaga levu qo? Io, sega ni dua vata ga na gauna. Ia mai Lakeba ga se ra veimarama bale mai na veiyasai Viti? E so mai Lakeba, e so mai na veivanua i Lau, e? Oi, na veivanua ga mai Lau. Vaka vei au mai Lau, au sega ni vakabauta ni a dua mai taudaku ni yasana ko Lau. Au sega ni vakabauta, au rawa ni vakadeitaka tale ga. Vosota, au na sega ni rawa, baleta sa, au sega ni via siusiu mai au cavuti ira taucoko. Ia na ka ga era kaya vei au mai Lakeba, ni ra le 20 vakacaca. Sa dina. Ia na gauna oya, ia, me vaka ni vakaraitaka tiko ga qori na vuku ni vakasama oya. E levu sara na ka se yaco tu na gauna e liu, daru a rai lesu tiko. Au kila ni a tobo kedaru na gauna, dua na gauna daru a veitalanoa tiko kina oya. Ni dua e taroga mai vei au, qo ni sa tomani tiko na nodaru veitalanoa sema tiko ga i Lakeba, kei na noda bula ena gauna oya ni se bera ni cabe mai na lotu ni vakaraitaka, ratou kauta mai Toga, na kena italanoa, e tukuni ni ratou dau kaya tiko qo Pu mai Ono-i-Lau. Keimami a cabe mai liu vei keimami a lotu. Oi, ia keimami kila ga mai Lakeba. Vala tu kina so a veitalanoa, e. Ia sa da mai tu ena loma ni lotu ena gauna oqo. E dua e tukuna ni o ira na kauta mai na lotu, era qai mai vakararamataki keda ena vuku ni vakasama ni vuli kei na isulu. Ka era sa boroya tu ga dua na iyaloyalo ni o keda sa da butobuto ca sara tu ga. A qai dua e vola tiko dua na itukutuku, au nanuma kevaka o na rawa ni vakararamataki keimami kina. E tukuni mada ga, ni se bera mada ga mai na lotu. O ira na turaga taucoko ni Viti na gauna oya, era sa cilivi tu, which is dua na ivakaraitaki mada ga ni rarama ya. Oi, io. Ena vuku ni vakasama, e levu na ka era vakayacora tu. E tukuni ni e so e tukuni keda sa kana tamata tu ga ka laurai tu kina ni butobuto, e. E qai tukuni ni rarama, ni rawa ni vakararamataki keimami mada na vakarorogo. A butobuto dina tu o Viti ena vuku ni vakasama era qai mai tukuni ni keda sa duatani sara tu ga mataqali. Vaka me sa ruatani sara tu ga na vuravura era tukuni. O ira taucoko a weta tua kei na weta pui mada. Ira sa tu sara tu ga na butobuto. Sa qai lako mai na lotu, sa qai mai vakararamataki keda. Ia so era vaqo, sega. O ira sa rarama tu, era kila vinaka tu na nodra itovo vakavanua ka taucoko vaka mai. Io, io. Io, e rua beka na tabana, e tau, ni sa, e dua na yasana na ka era kaya tiko na italatala, kaulotu, ni vanua butobuto e Viti, e baleta ga na veivaluvaluti, na veikanikani, nodra vakamatei na vakaloloma kei ira na yada, e so na itovo qori, ia, ena gauna vata ga, levu vei ira na italatala era vola ni ra qoroya na so na itovo vakaviti, me vaka na veilomani vakaveiwekani, tu qori. Era kaya, era ka dau vola tiko, na veiwekani, da kaya mada vei ira na gone, na veilomani vei ira na gone, e sivita sara na mataqali veilomani e kune mai valagi. Na nodra lomani se na nodra maroroi na vulagi. Ia, e dua na ka era dau qoroya tiko na italatala, era kaya, e sega sara ni dua na vanua mai valagi au nanuma tiko me siviti ira na iTaukei i Viti ena nodra dau maroroya na vulagi. Ia, e vica na ka era kaya tiko e rarama kina. Vata kei na nodra doka, na nodra vakarokoroko, tovo ni vakarokoroko, na nodra rokovi na turaga. Rokovi tale ga na vulagi, ka kece qori era dau kaya tiko ni ra madua tale kina. E sa, ni sega ni ka kina na itovo mai valagi. Ia, ka na kedra imele ga, ko ga da kaya tiko na veivaluvaluti, na veikanikani, vata kei na nodra vakamatei na malumalumu, da kaya tiko ni so na turaga se na marama ra sa qase malumalumu ra dau buluti rawa, ni se bera ni cavuka na icegu. Vata kei na nodra kunati na marama yada. Era kaya tiko ni oqori na ivakaraitaki ni tovo butobuto. O gone tiko ruarua kina, e? Tovo butobuto kei na itovo rarama. Sa vinaka, vakavinavinakataki tiko na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, sa totolo tale tiko ga vei keda na toso ni liga ni kaloko, vo 25 na miniti me 5 na kaloko, da vakavinavinaka tiko, me 6 na kaloko, ni vosota. Vei noda qasenivuli ena yakavi vinaka nikua. Ia, da tiko na vuku ni vakasama oya, na vuku ni veitauvutaki ya mai Beqa, vakatale kina vei iratou na wekada mai Lakeba. Au kila ni e lelevu sara tu na vakasama oya, ni sa dau taurivaki vakalelevu tu ga na macala ni veitauvutaki oya. Ia, e qasenivuli, au kaya mada ga na nomuni dau vakadidike voli ena veiyasai Viti, bau dua na gauna, vaka mo me so era dau kaci yani, bula vinaka tau. So e sa bai vinaka sara ga mai. Sega, kedaru daru sega ni veitauvutaki, kedaru veiwekani. Qo, io, vaqo, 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 vaqo. Ia. Na tiko na vuku ni vakasama oya, au via ladeva e dua na vakasama vakaviti, ka dau tukuni vaqo ni ra dau veiqitori vakalevu na veitavaleni ena vuku ni veiwali kei na veiqitori. Na itovo ya e tovo vou, baleta so e tukuna na veitavaleni dina ena gauna e liu, e dua na ka na nodra dau veirokovi, e rawa ni ra qai lai vica ga na kena mala ni vosa me viritaki mai, me so ga kina veidredrevaki lalai, sa mai oti sara yani. Me vakatautauvatataki kei na so na veitavaleni sa lako tu na gauna oqo. Sa ra tukuna e dua na kena vosavosataki, sa vaka sa dau lai dradraluka tale so na ivakarau ya. Ia, e sa dau yaco tu ga mai liu, Se dua na itovo vou a qai mai tomi koso i loma qo. Se cava beka e lai vakavuna me sa dau lai vala tu kina na veiqitori vaya ena so na veiyasai Viti. Na vale, taro vinaka sara ga qori, nanuma tiko, matai, se rua beka na ka me nanuma tiko. Dua, matai ni tiko na, e rua na ibalebale ni veitavaleni. Rua na kena ibalebale. Dua na noqu tavale, na luve i noqu momo, se luve i noqu nei, e? Qori noqu tavale. Keirau veitavaleni. Io. Dua tale, keu vakawati, ganei watiqu, e tavalequ. Tavalequ. Io. Io, e sega ni tautauvata, baleta na kena imatai, e sega ni roboti Viti. E sega mai Vanua Levu, Taveuni, Vanua Balavu, kei Oneata. Na cava, na veitavaleni? Io, me luve i, baleta mai Vanua, sega, au sega ni macala se Vanua Levu taucoko, vakabauta levu na vanua mai Vanua Levu, mai Taveuni, Vanua Balavu, kei Oneata, na ganei tamaqu, e sega ni noqu nei, e noqu nana, noqu na, e tinaqu. Oi. Kena baba na luvena, e sega ni tavalequ, e ganequ. Sa dina. Io. E wase rua kina o Viti, e? Na veivanua sa cavuta qori, Vanua Levu, vakabauta ni o Vanua Levu taucoko. Nikua sa veisau tiko vakalailai, io, so na vanua mai Vanua Levu sa sega ni muria, era sa muria na itovo vaka-Viti Levu, e? Io. Ni o na dewa i, ia na veitavaleni vaqori, me luve i nomu momo, se nomu nei, na baleta na veivanua au kaya tiko qori, vaka mai Taveuni, na gane i tamaqu, e sega ni noqu nei, e sega ni vugoqu, keirau veitinani. Keirau veitinani, e noqu nana. Kena baba na luvena, kevaka e yalewa, e ganequ. Keirau veitabui. E vaka tale ga kina na gane i tinaqu. E sega ni noqu momo. Gane i tinaqu, e tamaqu. E baba na luvena. O vosota, sega, ko qori sega ni dina. E tubuqu, vosota, e tubuqu. Vuli tiko vakatubuqu. Baba na luvena tale ga e sega ni tavalequ. Na veivanua qori, Vanua Levu, Vanua Levu, Taveuni, Vanua Balavu. Ena gauna ga o sa vakawati kina, sa qai dua na tavalemu. E sa qai ko na, sa qai tava, gane i, vaka me cava qo. Io, gane i watimu. Io. E sa qai, e ko na tavale dina ya. Io, e sega ni rawa ni dua e tavale dina, dua e tavale daidai, e sa duidui ga na itovo ni vanua, e? Ia, koya qori e roboti Viti taucoko. Ni o vakawati, ena tiko na nomu tavale. Ia, karua beka ni ka meda nanuma tiko, e duidui na noda itovo na veivanua, au sa kaya oti qori e dua na duidui ni balebale ni veitavaleni, e? Ia, duidui tale ga na kena itovo, e? E dua mada ga au kaya tiko, kevaka o vakawati, na gane i, vosota, na taci watiqu. E noqu cava? Na taci watiqu. E noqu cava? E so na vanua, e veiwalitaki, keirau veiwali. E vaka me tavalequ tale. E so na vanua, e dredre, vakabibi, au vakabauta ni ka dina qo mai Kadavu, kevaka wili me nomu daku. Ia, noqu daku qori sa e drau veitabui. Ia. So e veitabui, so e veivosaki, e. Vaka sa, e duidui na vanua. Duidui na vanua. So na veidakuni era rai mai na mawi, e koya qo e vuki na matau. Io, e donu. Ia, ia, na duidui tovo ya ni o ni vakadikeva, e va tu ga mai liu, se a dua tu ga na kena ivakarau, sa qai mai veiveisau tiko i muri. O ira na veidakuni era sega ni veitalanoa. Na ka au na dikeva qori tale ga na, me lewe ni noqu ilalakai, se lewe ni noqu noke, dina au sega ni dau qoli. Au sa na cavuta vakaivosavosa, me lewe ni noqu noke mada mai qo. Au na vakadikeva se au vakabauta ni tovo makawa. Ia au na wilika nodra ivola na dau vakamacalataka na itovo. Na kena imatai, na matai ni vola au na rai kina, e dua na ivola e vola na italatala Misi Wiliame. Thomas Williams. Ia. Vola e dua na ivola na yacana Fiji and the Fijians. E vakamacalataki kina na itovo vakaviti ni daku ni lotu. Ia. Qori na ivola 811. Ia tiko tale eso, vaka na ivola i Misi Okata, Au sa talanoataka oti qo ni o koya sega ni vakadidike wale ga mai Lau, vakadidike tale ga mai Vanua Levu, Lomaiviti, Kadavu. Cakacaka e Misiokata, qai dau taleitaka o koya vakalevu na ivakamacala ni tovo ni veiwekani. E, tovo ni veiwekani, ko vakaraitaka tiko ya. O cei vei, ke o vakaraitaka, ni vakaraitaka mai qori ni na qai vakadeitaka, vaka na veidakuni, e. E so na veidakuni e veitalanoa ga. E so, sa koya ga, sa sega tu ga na vosa, sega na lai tu vata tu ni curu mai na dua na yasana e dua, dua e sa saga ga, sa lako sara ga i tuba. Au dau qai vakasamataka tiko, o cei vei rau qo e tovo dina, o cei vei rau ko sa qai mai tomi loma. Au vakabauta ni vei kemuni na veiwekani. So na veidakuni, gauna mada ga qo da dau raica, e. O yau mada ga kei na noqu daku, mo tukuna ni vei kemuni, keirau a veitalanoa. Dau vaqo vei au noqu na mai Ono. Sega, keimami sega ni kila tu na veitabui qori, keimami veivosaki ga yani. Ia, dua na yasana, e? Io, dina qori mai Ono, io. O vaqo, keimami sega ni dau, o ira neimami tabu. Oi. Io, au dau qai vakasamataka ni sa veisola tu na mataqali tovo ya, sa vaka e rua tu, e? O vaqo, o qai tarogi qasenivuli mada, o cei vei rau e qai mai tovo vou tiko i loma. Me rau veivosaki, se rau, me rawarawa kina veitaratara, se a dodonu me va tu vaqo. Au kila na rawa ni dua sara kina veitalanoa vinaka ena macawa ka tu mai ni na qai lai vakadikeva tale tiko mai. Ia, e so ga na vanua e lako tiko kina na veitalanoa ena gauna oqo. E so sa qai dau lai veiwalitaka tiko kevaka e sa va tu vaya, e. E rua mada ga na vuku ni vakasama mada ga ni veivugoni. Ni vosota, e rua mada ga rau sega ni dau veitalanoa me rau qai tiko vata e dua na loma ni vale. Qai dau veiwalitaki tiko, io. Sa na qai vakacava ke sa kama na vale? Ni rau qo rau sega ni veitalanoa. E cava, dua sa na qai lai tukituki tu na lalaga ni vale se cava? Se na qai kaila tale tu vakababa. Io, drau. Sa drau gole i tuba, e, ni va tu vaya, ko beka ko sa qai lai lako tu kina vakasama. Sa qai lai buli kina. Oi, sa vinaka cake me rau sa veitalanoa ga. E, ko koya beka ya, e? Baleta au qai dau Dua mada noqu talanoa ena tabana qori, Tau. Ia, koya. Sega mada na rogoca mai vei na italanoa qo, da kila ni dredre na veiganeni, se vaka, vei keimami mai Lau e yacana tiko na veiwekani, mai Kadavu noda weka, e? Ia. Dredre na veivosaki, ka na gane, e? Io. Italanoa ni au rogoca e dua na vanua, ni sa mai lesu mai na teitei dua na cauravou, caka na kena, vakarautaki na kena vasigalevu, ia, veiqaravi duadua ga na ganena. E vaka me sa vakarautaki na vasigalevu, o ka, o ganena e dabe galugalu tiko, ni kana tiko o cauravou, ia, o sa qai ka, raica tiko na cauravou, e via vakamasimataka na kena. E sega ni raica na masima. A qai lomaleqa, meu tukuna vakacava, me dua na masima, dua mai na masima. Gauna sara ga qori, takoso mai na dua na pusi. A kaya tiko na cauravou qo, i pusi, au kere masima. Sa caka tale tu so na kena, sa vababataki tale tu na veitalanoa, e? Sorry. Ia, ia sa lai ciqo, sa qai lai, au kila ni a qai sega ni lako na pusi, e? Kevaka e pusi vuku beka ena valata, e? Ia, sa qai lai rogoca ga mo ganena beka, sa qai kauta mai na masima beka, e? Sorry, sa macala ga, e sega ni rogoca na pusi. Rogoca ga, rogoca na nona weka. Ia, rogoca na nona weka. Sa qai kauta mai, e? Ia. Isa na noda itovo, e? Au qai vakasamataka, e, qasenivuli. Sa na vakacava mada na noda itovo, me da vakamuria sara tu vakavinaka ena gauna oqo. E dua e tukuna vei au, kila na cava? Sa na kauti keda sara ga i muri. Au vaqo, baleta? Tukuna o koya, baleta na kena balavu. A? Vaqo o koya, kevaka mada ga mo na vinakata e dua na ka ena dua na vale, ena sega ni rawa mada ga ni o kaci bale. Gauna qo sa rawa ni kaci, tavale. Sa da lako tu ga ni vaqo, yaco tu ga ni na nodratou mata ni vale, sa rawa ni kaci, tavale. E liu, o na lako mada yani. Io, au rogoca na nona vakamacala. Io, o na lako yani, o na tama mada yani, se o na vaobobo. O sa na qai cavuta tu, e. O yau, ka na veimataqali vosa, e. O yau saka au gole tu ga mai, kerea tiko mo nana me, ke rawa ni dua mada ni vakalailai na masima. Oi, oi. Ia, sa na qai soli mai na masima. Oti au sa na qai baci cavuta dua na vosa ni vakavinavinaka mo vakaobobo tale. E tukuna. Magici. Ia, au qai vakasamataka, au qai vakasamataka, e rairai dina. Na nona vakamacala o koya. Ia, e dua na yasana. Au lai vaqo, sega. Kevaka sa ra rawa ni ra cakava e so na matanitu lelevu ena noda vuravura, era se maroroya vinaka tu. Ke bale na vuku ni baleta e tukuna o koya na toso ni gauna oqo sa rui totolo. Kevaka tou na va tiko vaya, tou na bera vakalevu. Na cava nomuni rai ena vuku ni vakasama ya? Au dau kaya tau, meda vaka au kaya tiko, na matanitu lelevu tale ga e tiko na nodra itovo mareqeti. Era sega ni dau wilika se vica na kena isau. Au raica mada na veibuli vakatui mai Igiladi, Lodoni. Yabaki ga qo, e? Milioni vakamilioni e vakayagataki kina. Ia. Kedra isau na sotia era yadra tiko. Ia. Na isau ni sulu. Nodra ivodovodo na vulagi. Cava sotia, e milioni vakamilioni e vakayagataki na veibuli vakatui vei Jale. Dua na kena yaga vei keda. E sega ni dua e rawata kina na kena vakasigalevu. Vei keda mada, e? Ia, eda taleitaka. Qori na vuna eda cakava tiko, e vinaka vei keda, e? E vaka tale ga kina veibuli noda vanua, a cava eda dau via buli ira na noda turaga, ena so na vanua, so na vanua era sega ni dau buli na turaga, era dau gunu ga, e? Io, a cava eda vinakata me caka kina veibuli? Baleta e dua, e vauci keda, e vakadei ni veiwekani, se da sotasota tale kina. E sega ni dua na ilavo eda rawata kina, sega ni dua na kakana eda rawata kina, sega ni dua na iyau eda rawata kina. Ia dina e tiko na iyau, na iyau e cowiri. E qai lailai. Sega ni, e toro tiko kece kece, e? Io. Na masi, na ibe, na cava, era vabulabulutaki kina na cakacaka vakavanua, me vaka na tali ibe, kei na samusamu, na kesakesa, cava oti. Tiko na kena yaga qori. Eda raica tiko, ia na noda bula, kevaka sega qori, a cava na kena yaga na bula? Eda kana ga, da cakacaka oti, sega. E sega ni kamikamica kina na bula. Kevaka da vinakata tiko me da kana, io, da moce, io, da veiwekani, io, ia me kamikamica tale ga na noda bula. Ia na masima ni bula. Masima ni bula, oya na noda itovo. Io. Kei na ivakarau ni bula koya e caka tiko qo. Io. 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 E tiko na vuku ni vakasama ya, levu e tukuna vaqo. E so na ka, me vaka da sa yaco tiko mai na gauna oqo. Me, o ni duavata na vakasama ya, me da sa vakarawarawataka so na noda cakacaka ni oga na iTaukei. Dua sara ga qo, so sa tukuni. Vaka ga dau vala tu mai vei kemudou mai Lau. Baleta ga ni sega katu ni wai liliwa, ko tua e mate ga na mataka. Sa lai biu tale kina lua na siga levu se ka yavi, oti sa vala sara. Io. Ia, ni sa dau vala tu. Vata ga, baleta beka ga ni se sega tu kina katu ni wai liliwa, e? Ena vuku ni vakasama mai, so era qai, ia, na gauna qo, e levu tukuni sa da vakacadrava tiko mai dua na mataqali draki ni bula. Sa tukuni vaqo, sa vaka mai vakadravudravuataki keda. Io, e levu era tukuna, eda vakamuria sara tu ga kina na noda itovo. Lako mai dua, tuberi dua kamunaga, rua, tolu, va. Sa vakapetelei a kamunaga. Era qai tukuna ni sa lai cava tiko na soqo taucoko ya. Sa ta mai lesu tale tiko ki na itekitekivu, e. Sa qai tale, era sa lako, era lai marautaki na nodra iyau, era sa kana vinaka. Ia. Na cava nomuni rai? Vata kemuni o ni qasenivuli tovo kei na veika vakaviti, kemuni o ni dau saga me vakamareqeti taucoko. Ni da sa toso mai qo e dua na senitiuri ni bula, sa totolo, levu era tukuna, sa dredre tale tiko ga bula. Na cava nomuni nanuma, sa na yaga me na musu sobu so na veika o ni dau tukuna qori me da vakamareqeta se sega? Ia, e taro vinaka, qori dau vakavure, veivosaki, veidre, e sega ni ka vou, e veidretaki tale ga na gauna makawa. Ia, so era qai vaqo, e? So era qai dau tukuna qasenivuli. Koya ga rawata valata. E vei iratou ya, e vakamacala mada kina. Io. Sa, au duavata kina, au duavata kina. Koya rawata valata, io. Sa, Baleta gona na, e sega ni na noqu rai mada vakalotu, e sega ni buli keda na Kalou meda cakacaka tu ga, e buli keda meda marautaka na bula. E dina e tiko na ka e dau tubu koso, na leqa, me mataqali leqa, sa da kila kece. Io, kevaka e tiko na ka me marautaki, meda marautaka. Ya na noqu rai. E sega ni kainaki me lavo e vakayagataki ga ena cakacaka, e vakayagataki na kakana, e vakayagataki ga na kakana wale ga se ni aya ni vale, se cava. Na ilavo meda vakayagataka ena noda marau kei na noda veivakamarautaki. Baleta na marau tale ga e dua na tiki ni noda bula. Ni da soqo, eda marau. Da soqo, eda marau, e? Soqo mada ga, soqo mada ga ni na putu, e, soqo mada ga na somate. Ia. Eda marau, baleta eda sota tale vakaveiwekani. Kena ibalebale o ni sa vakaraitaka qori, kevaka ga ko rawata, ia, e rawa ni ko valata vakavinaka, e. Ia kevaka ga sega, sega. Ia baleta lelevu sa rawa ni dau dreta tiko mai na vakasama oya. Rua ga na taro leleka vei kemunu na yakavi vinaka nikua qo, e rua ga na veiwekani rau a cokataka tiko ga mai vei au, baleta ga ni rau dau vakamuria tiko, rau raica. E so na ivukivuki sa dau vala tiko ena so na noda soqo vakaviti. Dua qo. Au vaqo na cava? Na sa voleka ni turaga kece ga ra dau vala nodra vakamau, sa vaka ra vakamasiwa bale tiko e. Ia. Au sa vaqo, io, cava na kena nomu rai ena vuku ni daravi ni sulu oya? Io. Sa levu na sulusulu vovou ni masi, vakabibi ka ni masi, e vuna beka ni da sega ni kila, da sega ni kila, baleta levu na vanua sa mate makawa kina na samusamu kei na kesakesa. E bula vakalevu ga mai Vatulele qai vakabulabulataki. Dua na gauna balavu tale ga ka mate mai Vatulele qai vakabulabulataki. Ia, e bula tiko ga mai vakalevu i Lau, Taveuni, Cakaudrove, e na vanua e bula balavu kina na masi se na tewa, e maroroi tiko na kena itovo dina vata kei na isulusulu dina. Na veivanua tale eso, era vinakata me caka na veibuli, se na vakamau, se cava, me ra sulu vakaviti, era na muria ga na ka ra raica tiko vakalevu ena soqo mai na ka mai Cakaudrove vata kei Lau. Baleta ya na vanua e bula tiko kina na masi, sa ra sega ni kila na cava na kena itovo makawa. Vavo ga duadua ga au na cavuta, o ira na mai na korotubu, mai na korotubu sa ra kila tiko ga na nodra isulusulu vata kei na nodra masi. Da raica na veibuli se qai oti ga qo mai na turaga o Bau. Era vakaitavi tale ga kina na mai na korotubu, me vaka na kena itovo makawa. Ia, na nodra isulusulu, au vakabauta ni viavia dina. Viavia dina, ia, na vakabibi na nodra isala. E duatani tiko na nodra isala, au kila, oqori na isala makawa, ena tiko beka na kena italanoa vei ira. Ia na veivanua tale eso, io, sa da muria ga na isulusulu da raica ga vei ira na turaga na marama ni Lau, na wabale, e lako ga vakaveitalia, wabale, tiko beka na kana koya dau wabale, vata kei na masi kuvui, e dua tale qori. Masi kuvui, era kaya ni dau masi kuvui ga na turaga na marama, e sega ni rawa ni vakaveitalia. Nikua sa lelevu ra sega ni ra raica ga na masi kuvui, ra domona, ra volia, ra qai vakaisulu kina, vakamasi kina. Ni sega beka ni dodonu ena nodra itovo. Ni ka ga leqa kina, sa yali na itovo ni masi, ni vakasulu masi ena levu na vanua. Sa ra qai tamara me domona tale. Kena ibalebale ni vakaraitaka tiko na masi kuvui era dara ga na turaga. Ko na kena vuku ni vakasama na ka au dau rogoca, na ka au dau rogoca vei ira na kena marama, io. E nodra ga na turaga, io. Vata kei dua tale na ka e sa au dau liaca tiko beka, e? Ni sa dau caka ena so na soqo mai koronivuli kei na soqo tale ga ni cava beka e dua na, vakabibi na koronivuli, e dau tukuni vei ira na gone ni vakaisulu ena nomuni sulu ni yasana. Io. Dua na gone ni Lau e vakaisulu ni yasana o Lau, qai dua na gone ni Cakaudrove e vakaisulu ni yasana. Na ka kece qori au sega ni vakabauta ni ka dina. E vinaka me ra vakaisulu vakaviti na gone. Io, na duidui ni yasana, matai ni ka me da nanuma na yasana na ka ra bulia na kai valagi. Na noda itovo, noda vosa, e sega ni wasei vakayasana. Vakayasana. Kena ibalebale, E dai ni vaka tiko ya, kemudou ragone, ni mataka tu na mufti, ni dara mai nomudou isulu ni yasana o Kadavu. E sega ni dua na isulu ni yasana o Kadavu, me vaya. Io, au kila, iko donu ni beka mai koronivuli. Io, au a donumaka vakalailai, io, keitou dau mufti tu ga, keitou vakaisulu tu ga vaka-Amerika, e. Ko na jeans. Io. Ia, sega, au vakabauta ni veivakararamataki tiko vei keda eso na veika eda rogoca tiko na yakavi vinaka nikua, na noda veiwasei sara tu ga vakavuvale qo, e qasenivuli, eso na itovo, so na ivakarau. Eda raica sa, so era tukuna sa vaka mai curu, na kena vosavosataki sa tukuni sa vaka mai curu uciwai tu kina na noda ivakarau. So eda raica ga yani da kila, hei, dua na itovo vou qo, koya ko tio mai na ka iotioti ni taro. Oya ni da dau raica tiko eso na gauna ni vakamau, so na, ia, au vakabauta ya sa ka beka ga ni nomuni rai. Na isulu ni vakamau, so ra sa tukuna na kena sa dau dalai vakairi, na ka ya se lako tu ga mai liu se ka kece ya sa qai mai tomi koso tu i loma qo, baleta ga na bisinisi kei na ka taucoko. Io. Sa curu uciwai tau, e? E so na vanua era se kila tiko nodra isulusulu jina, so e sega, e? Ia, e dua ga na kena leqa, vakabibi vei keda na tagane, na isulusulu jina ni tagane na veiyasa i Viti, na masi ga, na masi se na malo, na yacana so na vanua. Ia na masi kei na malo, na kena icakacaka, e cava, e ubi wale ga kina na noda yaya i liu, e. Io, kevaka da daramaka na mataqali se masi qori na gauna qo, io, e sa da vakaraitaka sara ga na bulida, e. Io. Sa na viavia tawa kilikili toka. E dua e cakava tiko na yabaki qo, e dua na soqo e caka tiko i Suva. Qai dua vei iratou na, dua e tabaki tiko, a wilika tiko na ivolamata. Qai levu ra vakalelewa kina, era kaya, au sega ni via raica na bulimu. Ia, ia na isulusulu dina. Io. E dina, e dina, qai ya na noda isulusulu dina ni tagane. Sa na yalewa sega, yalewa vakaliku. Yalewa vakaliku. Io. Liku vau. Liku vau. Io, vakalevu ga na vau, io. Ya na ka e leqa kina, kevaka da vakayagataka na isulusulu dina ni tagane. Sa lauboa socoda. Sa na lauboa ga socoda, e? Ia koya ko sa sagai tiko me kakua ni lauboa ena gauna ni rarama sa tiko kina i ei, e, se vei? Sa dui tu ga vei keda na lewa. Sa dui tu ga vei keda na lewa. Au vakabauta ni daru sa yacova tale ga mai na icavacava na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, vakabauta sa levu sara na noda veivakararamataki tiko vakavuvale ena Radio Bula Duavata. Au vakabauta ni macawa mai qo ni na qai kelia vakamatata mai na italanoa me baleti koya na qaqa mai Kedekede, o Saro ni Cava, ena nona biubiu mai, nona lule ga mai ena vuku ni kena sega ni soli beka vua na itutu, a gole i Matuku, Matuku kei na so tale na yanuyanu mai na noda vanua, lai yaco sara i Dakuni mai Beqa, koya ko ra veitauvutaki tiko kina o Beqa vata kei Lakeba, e. Au vakabauta ni na qai vakararamataki keimami tiko kina ena gauna oqo, kei na vuku ni vakasama daru a veitalanoa tiko kina. Oya o cei e vou, e? Ko na veitavalei ni vakarokoroko, se koya sa vakasausa tu ena gauna oqo, kei na veidakuni me ra veitalanoa se sega. Ya na qai mai lewe tiko na noda porokaramu ena macawa mai qo. Dua na otioti ni nomuni tukutuku, qasenivuli, vei keimami. Au kila ni levu vei keimami sa dau marautaka tiko vakalevu. Oya na sema tiko yani vei kemuni ena veiyakavi taucoko sara ni Lotulevu. Sega, na otioti beka na itukutuku, au kerekere me da nanumi ira na wekada mai Hawaii. Sa dua na ka na kena, na vakaloloma, sa kana taucoko na koro Lahaina, au sa lesu mai Lahaina. Lahaina. Na Maui, io. Kacivaki tiko ni sa le 36 ra leqa kina. E, 36 ra sa leqa kina ena gauna oqo. Na Lahaina mai Hawaii e vakataki Levuka vei keda, na koro turaga makawa, e? Io. E babali e sa na kainaki tiko ni sa kama yavu vakadua. Ia na vale makawa, da vakasamataka ke a yaco i Viti me kama taucoko na vale makawa mai Levuka, eda na tagi sara kina, e? Ia sa rauta gona, au kila sa veitagitaki tiko mai Hawaii, me da nanumi ira, masulaki ira. So na gauna dau yaco na leqa vaqori, sa da rawa ni, sega ni dua na ka rawa ni caka, ni da masulaki ira ga. Kena levu beka. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa cava noda gauna vata na noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Da sa masulaka kina na Kalou tale ga ni na balavu nomuni bula meda na mai sota tale ena macawa ka tu mai. A malo vakalevu sara, vinaka vakalevu nomuni gauna, ena gauna ena Radio Bula Duavata, sivi na 6 ena 2 na miniti. Ua. Drau bula vinaka. Bula vinaka na Vini. Turaga Kingsland. Drau bula vinaka. Bula Koto Mel, tukana Lesi Yawa. Vinaka na sema tiko mai, e. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qavokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qavokavoka. Tu. So e vaqo, e? Sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vakarau mo mai biuti au, tawa se sa voleka mai. Daru sa na veibiu tu. Daru sa na qai mai veibiu tu. Sa vaka na uciwai ni drodro mai. Sega ni na lesu mai. Vei au edai, au kila ni sa na dina. Sa na dina. Rairai sa na dina. Sega ni yabaki rai. Domo sa mai vei au, kerea mo kusa mai. Lesu vei au, sega ni tarovi iko, ni na lomani iko. Au na lomani iko. Sega ni kila ni na yaco me mai vakakoya. Mara uni gauna koya. Daru a veilomani ga. Daru a bau dau veilomani ga. Sa vaka na uciwai ni sega ni na lesu mai. Au kila sa na dina. Domo sa mai gole. Au kerea mo kusa mai. Sega ni tarovi iko. Au gadreva tiko. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vaka tu na uciwai na noda veitokani ena veisiga taucoko sara, drodro vakamalua tu ga, so sa lai yali sara tu yani, so sa ra tomana tu ga na nodra vakaciriciri. Me yacova sara tu ga mai na gauna da veitalanoa tiko kina oqo. Vo 22 na miniti me cava na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Da rai mada ga ena vuku ni vanua lai cava kina na neirau veitalanoa vata kei na wekaqu dredre oqo, noda qasenivuli Paul Geraghty, nona vakaraitaka tiko mai meda nanumi ira tiko na wekada mai Hawaii. Oqo na vuku tiko ga ni kena yaco tu kina na kena termtaki tu ga vakavalagi, catastrophic wildfire. Na gauna vata oqo na dau vakila tu kina i California, na Sonoma County mai Sacramento, i na veivanua kece i California oqo, dau levu tu kina na kama. Gauna oqo na kama vata oya sa yaco tu mai Hawaii. Na gauna oqo, tukuni sa 53, na gauna keirau veitalanoa toka kina, qasenivuli tukuni 30 vakacaca. Oqo sa talavi cake sara kina 53 na lewe ni vanua oya mai Maui, e. Tukuni ni ko na koro makawa kei Hawaii o Lahaina, na historical town oya. Tukuni vaqo, anything in the town center here is just completely devastated. Vakaraitaka tiko mai o Bill Weir, dua na correspondent ni CNN. Ka tukuni ni na kama oya mai Lahaina sa via contain-taki qo e 80 na pasede. Tukuni dua na wiliwili lewe ni vanua levu era displace-taki tu ena gauna oqo, tukuni na thousands of people. Ka tukuni rauta toka ni 11,000 na lewe ni vanua mai Maui. Era sa sega tu ga ni vakadroi rawa tale vei ira oya na livaliva ena gauna oqo. Vakaraitaka na dua na chief climate correspondent ni CNN, oya o Bill Weir, ko vakaraitaka tiko ni oya ni rairai ni vanua oya mai Lahaina town e vaka ga e lutu kina e dua na gasau kuro vakarerevaki sara. It looks like a bomb went off in Lahaina town. Ya na veika e vakaraitaka tiko. Tukuni o ira kece na veivale era dau karoni, na historical places mai Lahaina. Ka tukuni ni era vakatautauvatataki na kama ena 2018, i koya ga oqo sa vakadomobula sara, e. Ia, ena veika sa yaco tiko ena gauna oqo, da na masulaki ira tiko na wekada mai Hawaii ena vuku ni veika vakadomobula sa yaco tiko kina. Dua na gauna yaco tu oqo vei kedatou i California, da se tiko na gauna ni katakata oqo, e au kurabui sara. Kau vakavinavinaka tale ga vei ira na kena dau ena gauna oqo ni California, se sega soti sara ni yaco mai kina dua na veitalanoa me vaka oqo. Ia, na gauna da veitalanoa tiko kina oqo, 53 na wekada mai Maui sa ra kau tani na nodra bula, da vakanuinui vinaka tiko yani vei ira na tabana ni veiqaravi, ra first correspondents, ka vakatalega kina vei ira na tabana ni bokobuka, ira na liga ni veiqaravi taucoko sara. Ni na totolo na kena vakalesui tale na bula to its normal state. Au kila ni na taura toka dua na gauna ena gauna oqo, kau kila ni sa levu sara tiko na veivuke sa yaco tiko yani kina. Ia, kena ikarua ga, dua na itukutuku rogorogo vinaka sa mai cegu, Mister Clark Laidlaw, oya na daunivakatavulici ni matatimi New Zealand ena vitu, e. Taura toka mai vakabalavu na gauna ga qai mai cegu kina o Sir Gordon Tietzen. Au ka ga au taura rawa ni sa lai taura koya e dua na coaching position, dua vei iratou na, ia, Super Rugby teams mai New Zealand. Kila na cava, e sevu ni gauna na noda mai New Zealand, oya me sa taura kina turaga naita Tomasi Cama Junior. Vakasausau mada vei turaga naita, sa All Black Sevens head coach. Ena gauna sara ga tou veitalanoa kina. Ya dua na itukutuku rogorogo vinaka vei keda, turaga naita, da kila vinaka, era cavutu mai na yanuyanu vakaturaga mai Koro, ena noda yatu Lomaiviti. Kila da cibi, da marau. Dua na gauna noda nemesis tu o turaga naita. Ia, gauna oqo sa da keirau mai sota na LA Sevens sa oti, se taura toka kina na itutu vakavukevuke. Ia oqo sa vakadeitaki mai New Zealand ni o turaga naita Tomasi Cama Junior era sa taura na iulu ni veiliutaki oya ni All Blacks Sevens, se nodratou head coach, ena vuku ni kena tosoi tale tiko yani na veitalanoa ena vuku ni sotasota ni, ia. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni karua tiko ni wasewase ni noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka tiko na veitokani e sema tiko mai kina. O brother Atunaisa Bulabiu, sema tiko mai na noda Viti lomani qo. Qo e gole na nodra itikotiko na 4th Street e Santa Rosa. Sa tukuni mai vei au, o kia sa gagadre tu i Viti, vaqo isa. Vaka ga e toso tu na, ia, sa vaka ga era toso tu so na yamatavuni. E so, e. Vakabula tiko tu na matavuvale na Bolabiu mai Nadera. Vakabibi tiko vei brother, nuitaki ni marautaki tiko na gagadre noda vanua lomani o Viti. Vakatalaki vei Elenoa Lalai Noka, i Marama Tau. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Bula vinaka Sainiana Navari kei na nomuni matavuvale. Vuki Raf, Miss Raf, vinaka na sema tiko mai Sacramento. Me vaka tale ga kina na ratou na matailawalawa ni Atu Bolabiu. Me nanumi tale ga kina o Kitioni Finau, gade tiko mai Viti, kei rau na luvena o Samu kei Selina, sega ni guilecavi kina o na taciqu vinaka qo, na tuakaqu Atunaisa Bolabiu. Ra gade sara tiko mai Amerika ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega mada ni macala na cava ratou vakayacora tiko ena gauna oqo. Ia sa vakanuinui vinaka tu ga yani na nodatou wase ni gauna oqo na Radio Bula Dua. Vata kila ni sa vovoleka tale tiko ni mai cava na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga Matai na Bou na Kelo, Miri toka na Uca ena gauna oqo. Bula vinaka Vuaniroro Mate kei na nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Louis Dexter Koroituicakau, Naitani, bula vinaka mai Sydney mai Australia. Vakatale kina dua na sere me nanumi vei Kara Raiseke. Vinaka Sai, nanumi iratou tiko mai na wekamuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ei, tou sa cruise tu mada yani vakamalua. Dou tu ga na ka malumu me wai tu ga ni vakasigalevu, ka ni vakanananu. So beka ciri yawa tu na nodra vakasama ena gauna oqo, e. Au Peceli Nanoa, nomuni dauniveiqaravi ena Radio Bula Duavata. Ka mo sa gole. Ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei iko buna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au Jerry Vakawale Tabua kei ratou na matailalai vinaka na Serau kei Mataniselala. Ena italanoa ni dodomo oya, sega tu ni vakavotukanataki baleta ni cava, rau sega mada ni se veirai, rau a veivolavolai voli ga ena dua na gauna. Sa vakatau vei keda e 1 na miniti me 7 na kaloko, ena nodatou gauna vata ena Radio Bula Duavata ena City of San Francisco, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na noda veitokani, oya mai na 3 na kaloko me yacova tiko mai na gauna tou sa na mai veitataunaki kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Matai, kerea mada nomuni veivosoti ni kevaka e sakasaka baleta beka so na itautau ni vosa yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, sa kerei tiko na nomuni veisereki. Na nodatou matavuvale oqo, au vakabauta ni tou na veisereki tu ga ena veigauna taucoko sara. Ni mataka, ni qai namaka toka mai na veiqaravi, au na isivu ni dakua mai na 3 me yacova tale ga yani na 7 na kaloko ena yakavi. Ia, se bera ga niu gole, au na noqu sere vakamoce, au na vakamoce kina vei Tex Sau, bula, moce tale ga vei kemuni. Aritema Utunivesi, bula vinaka weka, mai na yatu e Sawa Balabalavu, dina sara, sa rauta ga mo rogo ena veiyasai vuravura taucoko sara baleta ni ra gadiva tu ga mai o ira na wekada na saravanua, e. Au vakabula tale ga vei Mudrau, isa, Mudrau, drau bula vinaka, Mike Sulua, vakanuinui vinaka tiko ya, tou kila ni muru veiqaravi tiko beka na Housing Authority, se muru sema tiko beka mai vale na Matayavi Davu. Sa loma yatu vakabibi vei kemuni, Mike, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei noqu weka, Pau Tabulutu, kei Tomasi Cama Senior, rua na tera ni noda vanua ena rara ni rakavi. Ia, dua vei rau sa tera tiko ena dua tale na rara. Wailei, wailei. Ia, bula vinaka Aritema Utunivesi, qai vakadewataki tu ya vei rau na nodrau iloloma. Vakatalega kina vei Rachel Banuve, ena 57 Ritova Street, ena koro turaga levu i Suva. Bula tale ga vei Chloe Koto i Suva, Yanu, kila ni drau sema vata tale tiko ga mai qori kei Mudrau Mike Sulua, mai na Housing Authority, mai Valelevu ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Feni Biu mai Wai, Marama Night, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Sainiana Navari, nanumi tale ga o Laisa tale mai Gau, vakarogo sara tu beka ga ena vanua levu o Merika ena yakavi vinaka nikua. Masta, a pete na itini, malo bula, vinaka na nomuni dua vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Va Lawrence, bula vinaka Louis Dexter, Koroitui Cakau. Naita, bula vinaka, Tinai Ana, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani, vakatalega kina vei Epeli Tawake, mai na delana Mudremudre, na valenibula levu mai Sigatoka, se mai Koromumu, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina, sere me nanumi kina na Wate family mai Caubati ki Australia. Bula vinaka Jokapeci na Musu Wate, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai, e. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Brother Bill Uqeuqe, brother, sa loma tu yatu vakabibi, kei Lagilagi F, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Sa na coki mada kina na icoco ni nodatou veiqaravi, vaka au sa vakaraitaka na veika taucoko e tekivu, dua na gauna sa na mai cava kina. Tou sa cava mada ke ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou na qai mai sota tale ena gauna sa lokuci. Ia, me yacova na yakavi ni siga ni mataka. Ia, au Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Sa vakayabaki niu vosota voli tu. Tagi na moku kei na bula vuvu. Mai vesuki au tu na noqu itutu. Niu tinadratou na gone meu na veisusu. Isa na peni au a kila. Tamata rakorako vakaturaga. Sa mai vesuki ena vakailala. Gunu na lasa keitou biu tu ga. Veivakarau buka ni yakavi sobu ga. Ratou tagi na gone meu vagalala. Bogi ni noqu moku ratou dau kila. Isa na cava nomu cala. Yabaki waluwalu ni Kirisimasi mai. O tagi niu raici iratou na lalai. Isa Turaga, cava nodratou cala? Me ratou isulu mada, sega tu na kakana. Yakavi sobu ko yaco mai ki vale. Ratou tagi na gone niu baci moku tale. Sobolei Peni, na cava noqu cala? Me kau mai vei na isau ni kakana? Mataka cake meu kau ki vale ni bula. Au reguci iratou na luvequ yadudua. Sa na biu beka noqu vale vakadua. Isa lei pio ko se qai yabaki rua. Toso mai me meitou sa na veitatau. Ko ulumatua mo sosomitaki au. Lomani rau na gone me vakataki au. Weni noqu boku sa na mai rawai au. Moceta mai meme au sa na liu qo. Sa bera na tagi kei na veika eso. Isa lei Jiova noqu itavi ni sevo. Se ra lalai na gone au sa mai leqa qo. Ko mai tagi toka e sa ni noqu loga. Nomu cala kece Peni au sa vosota. Noqu yalayala au na dau karona. Ki bulu se ki lagi.